Amen. Nos ta gradisi Señor pa tur e rumannan ku ta kontentu e meinta, anto nos ta ban alabá e nòmber di Dios. Ku ta bisa? E promé kantika nos ta bai kanta, nos ta ban alabá Señor. Bo sa dikon? Pasobra e ta un Dios. E ta pone riba, pasobra e ta un Dios. E ta un Dios santu. Ta p'esei nos ta ban alabá su nòmber e meinta. Oke, nos tur huntu, halsa bo bos. Awe meinta ta e Sabat di Señor, bo ta na e lugá korekto. Kaminda nos ta ban alsa i alabá e nòmber di nos Señor. Oke? Kantika number 73 den nos sinario, shete, tres. Sí, sí. Nos tur cantando Santu. Santu, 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 Dios poderoso, tempran den mainta mi ta bini. Ban canta e bisa Santu, Santu, Santu. Santu, Santu, Santu. Misericordioso, Dios cu ta manda den Nos ta keda canta y bisa Santu, Santu, eternidad. Santu. Santu, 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 angel ta adora bo, nan corona nan ta tira rond di abou. Miles y millones. Miles y millones den tu reverencia ta adora e Santu Nan sigui canta Trinidad. Santu. Santu, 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 cubri scuridad. Wowo humano. Pa wowo humano, bo gloria ta scondi. Abo so ta santu. Abo so ta santu. No tin pa igualá bo. No tin pa igualá bo. Rumannan grandi den amor. Grandi den Poder y puridad. amor, Poder y puridad. Ban sigui canta Santu, Santu, Santu. Santu, Santu, Paso e ta un Dios Santu. amoroso. Dios amoroso. Cielo, awa y tera ta mustra bo amor. Oh, Santu, Santu, Santu. Santu, Santu, Dios omnipotente, Dios majestuoso, bendito Trinidad. Amen, amen. Ora bo canta Santu, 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 bo sa cu bo ta dunando reverencia na un Dios cu di berdad ta santo, di berdad? Nos siguiente cantica nos ta bay canta ta cantica cuater shete seis. Cantica cuater shete seis. E ta bisa e carganan ta keda Calvario, anto Jesus ta cerca nos. Mi ruman, nos ta bin awe lagando tur e carganan Calvario. Pasobra awe meinta den e cas aki, Jesus ta cerca nos. Kico bo ta bisa? Cantica cuater shete seis. Nos tur cantando. Dianan Ta yen di dolor, tristu den curason. De carganan ta keda. Carganan a keda Calvario. Hesus ta serka Nos ban kant'é, nos. Karganan a keda Kalvario. Karganan a keda Kalvario. Kalvario, Kalvario. Karganan a keda Kalvario. Hesus ta serka nos. Benta bo karga. Benta bo karga pa Hesus, bo tristesa i temor. De karganan ta keda. Karganan a keda Kalvario. Hesus ta. Serka Laga mi tira bo kante. Karganan a keda. Nan a keda De karganan a keda. E Salvador. E Salvador por mira tur lágrima i doló. Karganan, karganan a keda Kalvario. Hesus ta serka De karganan ta keda, mi rumannan. Karganan a keda Kalvario. Kalvario, Kalvario. Karganan a keda Kalvario. Hesus ta serka nos. B'a laga bo karganan na Kalvario e mainta. Anto Hesus ta serka nos. Mi ke invitá bo lanta para. Segun nos ta ban kuminsá ku nos programa e mainta, nos ta ban kanta e kantiku di bisa, Hay un lugar para todos en la familia de Dios. Anto segun nos a kanta e kantika aki, mi ke bo kumindá bo ruman. Esnan ku ta pariba, bai pabou, kumindá bo ruman. Esnan ku ta pabou, bai pariba, kumindá bo rumannan. Mi rumannan, awe ta un dia di fiesta, un dia pa selebrá e Sabat di Señor. Ku ta bisa mi meinta? Nos ta ban, nos ta ban kant'é, Hay un lugar para todos. Nos tur cantando. Hay un lugar para todos en la familia. Vamos, van un minuto, van un minuto, vamos. Mucho amor y felicidad. Mucho lugar. Van a cantar más. Hay lugar. Hay un lugar para todos en la familia de Dios. Mucho amor y felicidad. Mucho lugar para ti. Hay alimento en la mesa. Dios nos ha dado a comer. Hay fortaleza y mucha salud en la familia. Hay un lugar para todos. Hay un lugar para todos en la familia de Dios. Mucho amor y felicidad. Hay un lugar para ti. Si en la vida te faltan amigos, ven a la casa de Dios. Calor y amor ahí tendrás. Mucho lugar para ti. Hay un lugar, Hay un lugar para todos en la familia de Dios. Mucho amor y felicidad. Hay un lugar Ya para más, hay un lugar, último viaje. Hay un lugar para todos en la familia de Dios. Mucho amor y felicidad. Hay un lugar para ti. Mucho amor, Mucho amor y felicidad. Mucho amor para ti. Para ti. Amèn. Nos ta, segun nos bai bèk na nos lugá, nos ta keda pará, nos no ta sinta, nos ta keda pará pa asina nos por bai den un palabra di orashon e meinta. Mi rumannan ku nos. Kabesnan bahá i nos wowonan será, pa asina nos por bai den un palabra di orashon. Nos ta resa, Nos Tata ku ta na shelu, Señor, ku bo nòmber sea santifiká awor i pa semper. Tata Santu, danki nos ta amau pa e siman ku ta tras di lomba, Señor. Danki kon bo a kuida di nos i ku nos por ta awe meinta den bo kas pa nos duna bo tur honor i gloria, Tata, ku abo so meresé. Awor ku nos bai kuminsá ku e programa di Sabat Skol, nos keda pidi bo pa bo Spiritu Santu por habitá huntu ku nos, Señor, i habri kada un di nos mente asina ku nos por komprondé i tuma lokual nan, Señor, abo a prepará pa medio di bo yunan. Nos ta pidi i gradisí, no pasobra nos ta digno, pero den nòmber poderoso di bo Yu Kristu Hesus. Amèn. Mi rumannan un bon dia i un felis Sabat. Awe riba nos Sabat di invershon nos lo enfoká riba e último fruta di spiritu kual ta dominio propio. Galationan sinku 22 i 23 ta bisa nos, Ma fruta di e spiritu ta amor, goso, pas, pasenshi, kariño, bondat, fieldat, mansedumbre, dominio propio. Kontra e kosnan asina no tin lei. E palabra dominio propio menshoná akinan ta bini di e palabra griego enkratea ku ta nifiká dominio riba un hende su propio deseonan. E ta referí na disiplina ku e poder di e spiritu santu ta ekipá kada kreyente kuné pa biba di akuerdo ku e boluntat di Dios en bes di impulso humano. Pues, dominio propio no ta djis forsa di boluntat. E ta e kòntròl ku nos ta ehersé pa medio di e poder di spiritu santu riba nos impulso, emoshon, akshon, sintimentu i deseonan ku ta permití nos komo kristiannan biba di akuerdo ku e boluntat di Dios, spesialmente durante situashonnan difísil òf provokativo, en bes di reakshoná konforme impulsonan karnal. Proverbionan 25, 28 ta bisa nos, Esun ku no tin dominio riba su spiritu ta manera un stat bashá abou sin muraya. Felis sabat rumannan. Amen. Nos programa di awe lo bay ta lo siguiente. Despues di a scucha e definicion of un splicacion cortico kico ta dominio propio, nos ta parti, e mi ta e rei aki un tiki menos hende, pero nos ta bay, mi ta kere bo sa tur hende por. Nos lo bay parti e grupo, cada banki, cada rei di banki lo haya un kaso ku segun mi dos te kuater pregunta. Tin kas tin dos kaso di Beibel i dos kaso ku ta pasando aktual. Ke nos a hink'é den un historia, un kuenta kòrtiku pa nos por traha riba dje. Anto mi ke pa kada un rei skohe un persona pa bin dilanti i tuma e kasonan serka mi. Un persona di kada rei di banki. Un persona di kada rei di banki por bin. Sí? Ok. Ah. Tin un persona di e rei aki? Un boluntario? Sí. Ok. Huntu, ke men di awa ke mi ke pa tur e um, tur persona uni huntu i analisá kada historia òf kada kuenta ku tin riba e papel. Anto kontestá e preguntanan. Nos tin dies minüt pa hasi esaki. Mi no sa si nos por kontestá tur e. preguntanan, pero laga nos kuminsá ku e promé, asina nos ta sigui bai. Esnan ku tin esnan di e versíkulonan di Beibel, laga nos lesa nan, ta historianan konosí. Un ta Samson, anto e otro ta e historia di Hosé. Bon, nos tin dies minüt pa hasi esaki. I na final nos ke pa un persona di kada grupo bini i por kompartí esaki ku nos. Dilanti. Sí, bin numa. Nos ta kuminsá ku e promé. Esun ku bin dilanti promé, nos ta kuminsá kuné. E gruponan ku ta kla. Bin numa. Ok, e promé grupo, kual ta e grupo di hóbennan, E kaso ku no a ta bisa lo siguiente, Anita a kuminsá sera konosí ku Jersey, un mucha hòmber den su klas. Anita ta haña Jersey hopi great, pero Jersey no ta un atventista. Jersey a puntra Anita pa bai un fiesta kuné. E fiesta no ta riba sabat, pero e fiesta ta un ambiente di bebementu i bailamentu sensual. Anita no ke bai e fiesta, pero e ke impreshoná Jersey. Bo ban skucha kiko nan a saka afó. A e pregunta, Kon Anita por apliká dominio propio riba e deseo di ke impreshoná Jersey? Para pa su prinsipio, para firme. Nos a skucha? Ok. Kiko lo ta e benefisionan si e para firme riba su prinsipionan i fe aplikando dominio propio? Gana e hende su alma na Hesus. Ok. Nos a skuch'é? Ripitié. Gana e hende su alma na Hesus. Ok. Kiko por ta e posibel resultado si e no apliká dominio propio? Fatal. Fatal. Desaster. Fatal desaster. Ok, danki. Esei ta e promé kaso. Ken mas nos tin? Tin mas hende kla? Sí? Sí, tal esei. Ok, nan tur e dos kasonan a bini. Angela ta un trahadó ehemplar. Semper e ta duna su koleganan un man ora ta nesesario i ta bai e èkstra mia. E hefe dje departamentu den kual e ta traha regularmente ta bin ku tareanan pa e trahadónan nèt den por di sinkor, ora ku tin ku sali trabou. Riba un djabièrnè, e hefe a bin ku un tarea spesífikamente pa Angela. E hefe ta bon na altura ku e ta un atventista. Angela a splika e hefe di forma respetoso ku lamentablemente e no por atendé e tarea awe, komo ku e tin di bai kas pa prepará pa risibí e sabat. E hefe a rabia i e insultá Angela dilanti di sobrá koleganan den e departamentu, puntrando e dikon e no por hasi un eksepshon ku trabou ta pag'é pa traha, etsetera, etsetera. E pregunta, Kiko lo bo por demostrá dominio propio den, no, kon lo bo por demostrá dominio propio den e kaso aki? Den e kaso aki e hefe a proboká Angela i tur hende lo rabia. Nos ta rabia. Pero en bes di rabia laga nos hasi orashon, keda ketu hasi orashon pidi guia di di Spiritu Santu. Anto splika si e doño ku e sa bon bon pero ku un un tono agradabel manera ami, so mi sa tin tono agradabel, un tono agradabel suave ku Bo sa bon. So aki, komo kristian pa duna Dios honra i tambe mantené un bon relashon di trabou ku e hefe. Purba di kombidá e hefe, ban ban purba konosé kiko ke men habi sabat ku mi. Anto ori bo ta komprondé e ora ei dikon mi no por. Ok. Amen. Nos tin dos kaso mas. Nos falta un di e grupo aki. Aha. E kaso ku e grupo aki a haña tabata e kaso di José na Egipto, dus den e palasio di Potifar. E promé pregunta ta, Kon José a demostrá dominio propio ora el a yé konfrontá? Nos kontesta ta, José a kòrda loke el a siña den su hubentut i e no ker a defroudá su Dios. Kon esaki a yud'é? Semper Dios tabata kuné i el a keda para firme. Do, kua tabata e resultado di su dominio propio? E no a bai tras di e proposishon di e kasá di Potifar i a sali na kareda. Anto ki lès nos por saka aki for? Tambe ora nos haña na nos den sierto den sierto situashonnan asina, nos kòrda loke nos a siña dor di e Palabra di Dios pa nos keda para firme, i si nos ta fiel na Dios, e ta laga nos prosperá. Amèn. Danki hermana Lilian. I e último grupo a haña e kaso di Samson. Lo mi lesa e preguntanan, Riba kua área Samson tabata falta dominio propio? Samson tabata falta dominio propio pa motibu di su mal deseonan, di su deseonan. Pasobra loke ku Juan ta, no, huesnan ta bisa den dieskuater, unu, tres, El a bisa su mama, ora el a bisa su mama el a gusta e señora, anto e mama bis'ele, a puntr'é, Bo no tin niun hende ku den nos pueblo pa bo por a frei i kasa kuné? E di ku e mama, No. Esei el a gusta. Kemende ya el a pasa pa deseo. Loke ku nos ta bai na Promé Juan dos, diesinku Te diashete, loke ku Dios ta bisa bo. No stima mundu ku e kosnan di mundu. Pasobra kosnan di mundu ku ta deseonan di wowo, deseonan di karni, vanaglorianan dje mundu ki, no ta kosnan di Dios, ta kosnan di mundu. El a pasa su mes riba loke ku ta deseo di wowo, loke ku el a mira, ta p'esei el a pèrdè su wowo Ora e filisteonan a pidi Dalila pa diskubrí kiko tabata ta su debilidat, e mes a konfesá pa amor ku un yugo desigual. Anto einan el a pèrdè su bista pa e motibu ei. Anto. E segundo pregunta tabata, Si. Kiko tabata e resultado di Samson su falta di dominio? Amor ku e ta tin pa un yugo desigual, ku no ta kuadra ku Dios su mandamentu. Kon esaki a stroba e propósito di Dios? Pasobra el a faya ku Dios, pasobra Dios tabata ta ke pa e forsa ku Dios a dun'é pa el a liberá Dios su pueblo. Anto einan el a faya ku Dios. Ki esaki e lès aki ta saka afó pa nos? Loke ku mi a bin bisa di Promé Juan dos, diesinku te dieshete, den dieshete ta bisa bo, Hasi Dios su boluntat. Pasobra ku bo hasi Dios su boluntat, anto e ora ei bo ta kita tur eseinan for di bo bida pa bo por prosperá den bida. Mi ke agregá esaki. E vèrs aki, Promé Juan dos diesinku te dieshete, mi tin'é pa años komo mi orashon personal tur dia. Pasobra m'a pasa den tipi kosnan asina aki. Esei ta mi testimonio p'esei. Anto mi ta traha un kaminda ku ta hende muhé na granèl tin. Mi ta traha den Sandals Resort. Tur tipo di hende muhé, tur tipo di kos bo ta mira. Tin hopi hende, nan ta interesá nan ku bo ta kristian, bo ta aventista, nan ta tira riba bo gewoon. Anto mi ta pasa den dje tur tur dia. Tin mi ta bisa nan, boso a di miedu di Dios? Tin ta bisa bo, no, nan tin ku nes. Ke men di, pa bo imaginá bo kiko ami ta pasa, anto loke ku Sanson a pasa den su tempu. Hopi di nos ta pas'ele na trabou òf diariamente. Amen. Ok, amen. Danki na kada un ku a Tuma un parti den e kasonan aki. E kasonan aki ta kosnan ku nos ta haña diariamente den nos bida, no ta bèrdat? No, mi ke sa nos no ta haña esakinan. Nos ta haña esakinan diariamente den nos bida? Ok, nos por a skucha un testimonio tambe. Awèl, awe mi ta kòrda for di Dos siman pasá ongeveer ku mi a kuminsá wak algun kos di dominio propio, anto mi ta bisa hòmbu, e kon aki mi mes mester nan paso mi dominio mi mi ta sinti ku e kos ta asina chikitu. Anto nan a yuda mi hopi bon, sigur den e dos último simannan ku mi tabata praktiká nan tambe. Tin ora e no ta bai, Pero tin ora Señor mes ta yuda bo i bati na bo mente, Ey, bo ta kòrda loke bo a pasa den dje? Ke men, awe mi ke kompartí esaki ku boso. Mi a focus e parti di dominio propio riba e versíkulo aki. Es, Proverbio 25, 28, Esun ku no tin dominio propio riba su spiritu ta manera un stat bashá abou sin muraya. E Spiritu Santu ta duna nos e dominio propio, pero si nos no praktik'é òf aliment'é, sa si e palabra ta bon, bo no tin e fuerte pa ora un tentashon bini, algu bini, bo ta hasi uso di e dominio propio. Awel mi tin shete punto pa kada un di nos awe. Esaki ta loke ku ami a haña. Ke men di si nos bai analisá tin hopi mas tantu punto ku nos por para riba dje. Nos lo pasa riba nan. Mi ta kuminsá di shete bien abou i boso lo komprondé dikon. E promé, wak na e konsekuensianan. Un Korintio nuebe 27 ta bisa. Ma mi ta gòlpia mi kurpa i ta hasié mi esklabo, pa no sosodé ku despues ku mi a prediká na otronan mi mes a wòrdu deskualifiká. E versíkulo promé, segun mi, di 26. Sorry, 24 pa 27, e ta papia di kore un kareda. Nos bida ta manera un kareda. Tin hopi obstáculo den nos bida, no ta berdad? Ke men ku nos tin ku pasa over di dje. Pero Señor ta bisa nos, Wak, laga nos para firme, laga nos mantené e dominio propio. Ora nos kòrda ku, ey, e kosnan aki ta bini den mi bida, no? Mi tin ku kòrda ku, wak, ami mester ta fuerte i mi mester ta un voorbeeld pa otro. E siguiente. Seis, Wak na bo rason. E mihó voorbeeld ku mi por duna ta esun di Hesus. Sigui bai. Den Hebreo 12, unu i dos ta bisa, P'esei, komo ku nos tin un nubia asina grandi di testigunan ta rondoná nos, laga nos tambe pone un banda tur strobashon i e piká ku ta mara nos asina fásil i ku perseveransia laga nos kore e kareda ku ta poni nos dilanti, fihando nos wowo riba Hesus, e outor i kumplidó di fe, kende pa motibu di goso poni su dilanti a soportá sufrimentu di krus, sin hasi kaso di bèrgwensa i a sinta na man drechi di e trono di Dios. E mihó persona ku a mantené dominio propio ta Hesus. Anto e tabatin un rason pa salba kada un di nos. Ke me ora nos tin un problema di dominio propio, laga nos kòrda, ei, nos tin un rason dikon nos ta hasi esaki. Sinku. Wak na kosnan ku por hiba nos na frakaso. Ama pone wak na kosnan ku por pone nos kai i hiba nos na frakaso. Pasobra tin bia nos ta kai. Nos por faya den e parti di dominio propio. Pero nos tin ku wak na esaki tambe. Esaki por yuda nos tambe. E versíkulo ta Romano 3 dieskuater, Ma bisti boso ku Señor Hesukristu, i no hasi provishon pa e karni pa kumpli ku su mal deseonan. Manera mi a bisa promé, wak na e rason. Ora bo wak na e rason, souiso ora e kosnan bini, bo por tambaliá, pero bo ta kòrda ku wak. Por tin kosnan ku bo pone mi kai, pero Señor ta papia ku mi i bisa mi, Ey, bo por bai djaki banda. No ta bèrdat? Ok, si pasobra mi kasá nos un tei no. Nos tei, rumannan? Ok. Na final mi ta bai puntra e e pasonan. Siguiente, esaki ta hopi importante, wak na Dios su gracia. Dios su gracia ta esun di mas importante pa nos, pasobra el a duna nos e como un regalo. Efesionan dos, ocho i nuebe, Pasobra pa medio di gracia boso a wordo salbá dor di fe, i esei no ta di boso mes, e ta e don di Dios, no como resultado di obranan, pa ni un hende no gaba. E koki a pone mi siña ku wak. Meskos ku Dios su grasia ta pa mi, Dios su grasia pa e ta pa e hende ku ta buska ke buska mi mi mente desvia òf pa mi por sali for di e bon hende ku mi ta. Sí, sali for dje sapatu. Ke men di laga nos kòrda ku wak, Dios ta einanan, Dios ta Dios su grasia ta meskos ku pa abo e ta pa e persona tambe. I nos tin ku demostr'é manera vários di e gruponan a trese dilanti. Siguiente. Souiso bo no wak na Dios su grasia sin wak na Dios. Souiso bo no por wak na Dios su grasia sin wak na Dios. I know you. No, no. Nos ta skibiendo? Ok. Nos a skucha e versíkulo, Génesis 39, nuebe i dies, No tin ningun hende mas haltu den e kas aki ku ami, i e no a nenga mi nada sino abo so, pasobra abo ta su esposa. Kon anto mi por hasi e maldat grandi aki i peka kontra Dios? I a sosodé ku ounke ku e tabata papia ku Hosé dia tras dia, Hosé no tabata skuch'é pa drumi kuné ni pa ta serka dje. Ke men di, Hosé no a bisa, Hòmber, kon mi por peka kontra Potifar? No, el a bisa, Kon mi por peka kontra Dios? Si nos pensa asina, no, wak, mi ta kere ku kualke kos ku bini den nos kaminda, nos ta bai serka Señor, pasobra E ta esun ku ta yuda nos. Dos, wak na dominio propio su fundeshi. Esei nos ta haña den Dos Pedro unu, sinku te ocho. M'a pone e versíkulo aki kompletu. Dikon? Awor pa e mesun motibu aki tambe, hasiendo tur diligensia, añadí na boso fe, birtut, na añadí na boso fe, birtut, i na boso birtut, konosementu, i na boso konosementu, dominio propio, i na boso dominio propio, perseveransia, i na boso perseveransia, santidat, i na boso santidat, kariño fraternal, i na boso kariño fraternal, amor. Pasobra si e kalidatnan aki ta den boso i ta oumentando, nan lo no laga boso keda inútil ni sin fruta den e konosementu berdadero di nos Señor Jesucristo. E ta bisa na boso konosementu dominio propio. Pero ami ta kere ku na boso fe e lo añadí dominio propio. Pasobra si mi no tin fe den Dios, mi por haña Dios su grasia. Dios no por mustra mi e e kosnan ku por hiba mi na frakaso. Dios no por mustra mi kiko ta e konsekuensianan. Ke men si mi no tin fe na Señor, E no por añadí e kosnan ei, ke nos mester tin fe na Dios asina nos por wòrdu, nos por risibí birtut, nos por risibí konosementu i nos por risibí dominio propio. E último, esaki nos tur sa bien, mira dominio propio komo un fruta. Galatios 5, 22 i 23. Ma bo, ma fruta di spiritu ta amor, goso, pas, pasenshi, kariño, bondat, fieldat, mansedumbre, dominio propio. Kontra kosnan asina no tin lei. Ke men di, mi ta, ora mi a lesa e promé versíkulonan, bo ta mira kon tur e kosnan di karni, ke men tur e kosnan komo nos humano ta hasi. Pero, Señor a primintí nos tambe ku e fruta di Spiritu Santu. Ke mende ku nos, si nos pidi esaki, E ta duna nos e. E ta duna nos e, E ta añadí e birtut, konosementu, tur eseinan. Anto asina E por mustra nos tambe tur e Su grasia, Su, E kosnan ku bo por laga nos kai, e rason i e konsekuensianan. Ke me laga nos yama semper na Señor ora nos tin un problema, kualke problema, pero spesífikamente ku dominio propio pa e luna aki. I mi ta sera ku Daniel unu ocho, paso den tur e voorbeeldnan ku mi a duna, ku nos a risibí tambe, Laga nos bai nos Bijbel, Daniel unu, ocho. Den tur e voorbeeldnan aki, Daniel tambe tabata un di nan. Pasobra Daniel a skohe pa dominá su mes, su mes apetit, su mes gananan pa Señor por wòrdu alsá. Ma Daniel a proponé den su kurason di no kontaminá su mes ku e mihó kuminda di rei ni e biña ku rei tabata bebe. P'esei el a pidi e hefe di e onukonan pèrmit pa e no mester di kontaminá su mes. Anto nos sa kon a para ku Daniel, ta bèrdat? Ke men di ku e tabata, el a bira un grandi den e tera fafelu kaminda e tabata ta. Ke men di Señor ta usa nos, pero nos tin ku pidié, nos tin ku yama na su nòmber. I nos por usa esakinan tambe pa kòrda riba e dominio propio. Awor mi ke pidi pa kada un ku tin e ofrenda di invershon di e luna aki di mansedumbre por bin dilanti miéntras nos lo bai kanta e kantika di invershon. Na laga nos lanta para. Segun nos ta ban kanta nos kantika di invershon, nos por trese nos ofrenda dilanti. Nos tur cantando. Inverti tur cos cu gozo na nos Dios, confia den Señor cu enter bo curason. Fruta di Spiritu nos ta inverti. Hiba nos tesoro na nos Salbador. Invertí awe, invertí awe, invertí tur dia, haña bendishon. Invertí awe, invertí awe, invertí tur dia na nos Salbador. Konfia den Hesus i keda den su lus, ai no tene miedu, invertí ku fe. Amor, gos i pas, pasenshi i kariño, sosio ku Señor, invertí ku amor. Invertí awe, invertí awe, invertí tur dia, haña bendishon. Invertí awe, invertí awe, invertí tur dia na nos Salbador. Si nos invertí trahando ku Señor, nos lo mira fruta di su bendishon. Bondad i mansedumbre, fieldad, dominio propio, nos lo tin viktoria huntu ku Hesus. Invertí awe, invertí awe, invertí tur dia i haña bendishon. Invertí awe, invertí awe, invertí tur dia na nos Salbador. Mi rumannan, e luna di novèmber aki ku ta e luna di invershon pa dominio propio, nos ta bai un èkstra mia. En bes di invertí un dies plaka, nos ta ban invertí un florin. Nos ta bai e èkstra mia ei ku Señor? Amèn? Oké. Mi rumannan, laga nos keda. Mi ruman Evieta. Nos ta ban conclui e parti Sabbat School awor aki pa despues nos drenta nos repaso di les cu nos cabesnan baha. Señor, nos ta yama Bo danki con Bo a guia e parti di Sabbat School aki tocante dominio propio. Awor, Señor Dios, cu nos ta siña mas tanto di Bo Palabra y mas tanto di dominio propio, yuda cu nos por pone esaki na practica tur dia, asina cu. Esnan ku ta efo ku no konosé Bo ainda, Señor, pa medio di nos dominio propio entre otro, por haña e interes, Señor, di buska Abo i ku nos por reflehá Kristu pa medio di nos dominio. Awor ku nos ta bai den e praso di lès, Señor, nos kere pidi Bo un bendishon spesial pa kada maestro i kada alumno tambe, i habri nos mentenan pa medio di Bo Spiritu Santu, asina ku nos por komprendé, kompartí ku otro i tambe komprendé loke e lès kier a bisa nos e siman aki. Ta nos pidimentu i gratitut den nomber poderoso di bo Yu Hesus. Amen. Nos ta pidi nos maestronan si nos por a tuma nos diferente klasnan. Bai kontinuá ku e parti di kulto divino, pero promé ku esaki nos kier a pidi rumannan pa nos por ban den un palabra kòrtiku di orashon pa gradisí Señor. Nos ta resa, Nos Señor i nos Dios, Tata nos kere ama Bo danki kon for di meinta pa ku e programa di dominio propio i pa e parti di e lès di Sabat Skol. Danki kon Bo por a guia nos, danki pa e zelo pa nos studia Señor. I awor yuda nos pa awor ku nos tin asina tantu di bo konosementu, pa no ten'é pa nos so, pero bai den e mundu i kompartí bo palabra ku esnan ku ainda mester di esaki. Señor, awor ku nos e pasa pa e parti di kulto divino, nos kere pidi pa bo presensia por kontinuá ku nos, bendishoná e segundo parti aki tambe. Ta nos pidimentu i gradisimentu den nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amèn. Nos ta yamá pa sigui Hesus, pa prediká, pa siña i pa lucha. Unda guia mi, mi ta bai, toka mi lep, den bo forsa lo mi bai. Mi ta bai unda guia mi, mi ta bai unda e ke, ke lo bai. Bon bini na e Dies Minuut Misionero. Awe meinta nos ta kue den nos e palabra ku ta guia nos, Un Korintionan tres, i nos lo lesa versíkulo sinku te ku nuebe. Awe meinta nos ta ban lesa Un Korintionan tres, versíkulo sinku te ku nuebe. Nos tine riba screen. E ta bisa, Kiko Apolos ta anto? I kiko Pablo ta? Sirbidónan pa medio di kendenan boso a kere, manera Señor a duna oportunidat. na kada un. Siguiente. Ami a planta, Apolos a muha, ma Dios ta duna e kresementu. Asina anto, ni esun ku a planta ni esun ku ta muha no ta nifiká nada, sino Dios kende ta duna kresementu. Awor esun ku ta planta i esun ku ta muha ta un, ma kada un lo risibí su rekompensa segun su mes trabou. Anto akinan, pasobra nos ta Dios su kolaboradornan. Boso ta Dios su kunuku, Dios su edifisio. Pero e énfasis ta bini awe mainta, pasobra nos ta Dios su kolaboradornan. Ok. Awe mainta mi ke puntra asina akinan, Den ki forma nos kada un por ta kolaborador di Dios? Den ki forma? Ablief? Den hasi su obra. Òf kiko nos mester kolaborá ku Dios? Den kiko? Kiko? Kiko nos mester kolaborá ku Dios? Den hiba su palabra. Den hiba su palabra. No ta bèrdat? Nos ta permití pa wòrdu desanimá fásilmente. Fásilmente nos ta wòrdu, nos ta permití nos mes pa wòrdu desanimá. Ai no, yu awe no, awe mi tin smak i bai no. Ai, ata awaseru ta kai, mi ta bai. No, awe no, awe mi no ta bai. Fásilmente nos ta permití pa nos wòrdu desanimá. Un chinchan kos ta desviá nos for di esei. Hopi ta esnan ku no ta hasiendo un esfuerso pa bai hiba e mensahe i e plan di salbacion na un mundu ku ta pèrdí. Nos no ta hasiendo nun esfuerso. Un ta ami ta bisa. Te palabra ta bis'é, anto nos kada un por sintié. Rumannan, awe meinta e enkurashamentu ta bini. Laga nos kultivá tur loke ta bon, tantu físiko, mental i spiritual, pa nos por traha pa Dios na unda parti ku e yama nos. Nos mester bai na kustumbrá di kultivá un hábito asini. Hamas nos mester stòp di traha pa un alma miéntras ku ainda tin speransa. Speransa t'ei te awe. Nos ta tende tur sorto di kos, pero nos tin speransa te awe. Asta e hende ku ta riba su kama, e ta halando su último rosea, te na e momento ei e tin speransa. E por bisa Señor ku su último rosea, Pordon, pordoná mi! I Señor lo skucha, paso ta su último speransa. Ke men di speransa tan ten ke t'ei? Nos ta sigui den nòmber di Señor. E almanan aki a kosta nos Salbador i Redentor hopi sakrifisio pa laga nan bandoná, pentá un banda i na lado di e tentador. So ora ami ku bo no bai, outomátikamente nan ta na lado di e tentador. Sin un man pa duna un yudansa na e almanan aki, hamas nan lo logra di konosé ken ta nan Salbador i ken ta nan Redentor. Pero pa medio di e esfuerso konstante di parti di esnan ku ta kolaborador, Di parti di esnan ku ta kolaborador ku Dios, nan lo yega na skucha e palabra i konosé nan Salbador personal, kende ta Kristu Hesus. Den e den nos versíkulonan ku nos a lesa, nos ta mira akinan ku Apolos i Pablo tabata kolaboradornan ku Dios. Nan a bai hasi e trabou ku Dios a manda nan pa hasi. Awor, e mesun grasia ku Hesus a basha a dota Pablo ku Apolos i nan a hasi e trabou misionero asina grandi, e mesun grasia ei tambe ta na nos alkanse awe. Bo ke ta kolaborador ku Dios? Dios ta basha di su grasia riba bo pa bo por traha huntu kuné pa alkansá e almanan pèrdí. Awe mainta, rumannan, Señor ta deseá pa tur su yunan ku tin e konosementu di dje pa nan por hiba e palabra ku gran poder na un mundu ku ta pèrdí. Tur esnan ku Kristu ta biba den nan kurason i ku ke revelá e amor di Dios i konta otronan kon Hesus a muri pa nan na krus di Kalvario, manera San Juan tres dieseis ta bisa, Pasobra Dios a stima mundu asina tantu, El a duna Su úniko Yu pa tur ku kere den dje no bai pèrdí, ma haña bida eterna. Kon tur hende bis'é? Dios ke ta kolaborador ku bo awe mainta. Dios ke pa nos por yud'é bai hiba e mensahe. Pasobra el a bisa, Si bo no bai, lo mi hasi kiko papia? Ah, lo mi hasi e piedranan papia. Ora nos risibí di e grasia di nos Salbador pa kompartí ku otronan, nos ta kolaborando ku Dios den e trabou i den e mandato ku El a duna nos. Rumannan, awe meinta mi no por ba sin bisa bo esaki. Awe ta promé di novèmber i nos a drenta e luna di kiko? Nos a drenta luna di kiko? Awe ta promé di novèmber, luna di kiko nos a drenta? Luna di kampaña! Nos a drenta luna di kampaña. Nos kampaña ta 23 pa 29 di, no di sèptèmber, ni òktober, ni desèmber, novèmber, luna di novèmber, sí, nos ta den e luna. Anto Dios ta ferwagt ku ami ku abo ta e kolaboradornan kuné pa bai hiba e mensahe asina ku nos por tin e almanan paden promé ku e oportunidat pasa bai forbei. Meskos ku nos tin e oportunidat di lanta tur dia di nobo, hala rosea, gradisi Señor, No laga e oportunidat pasa bo forbei sin ku bo bai hiba e mensahe pa un ku ta serka di bo. Ku Dios por bendishoná kada orea ku a skucha awe meinta i ku Señor yuda nos kada un pa nos por hiba loke ku nos a skucha den práktika di de bida manera Señor lo indiká bo kon lo bo hasié. So ami no por indiká bo, Señor si. Dios bendishoná bo awe meinta. Mi rumannan, e momentunan aki mi ke pidi rumannan su atenshon pa nos anunsionan di awe meinta. Bon dia rumannan. Bon dia, felis sabat. Nos kier a participa lo siguiente. Dia diestres di november awor cu Dios ke, ta World Kindness Day. Òf mihó bisá Dia Mundial di Bondat. Pa e aña aki ADRA ta duna atenshon na e Dia di Bondat riba sabat 22 di novèmber. Sinembargo, dor di sirkunstansia nos di Iglesia di Montaña lo duna atenshon na e Dia di Bondat sabat awor dia ocho di novèmber. Mi ruman Ruthsela aki ta bai splika kon nos komo iglesia. Lo bai rekordá e dia aki huntu ku habitantenan di nos bario. Oké, rumannan. Loke ku a wòrdu bisá pa nos hasi ta pa nos, nos tur, ora nos papia di nos, di nos, nos ta bisa tur hende, nos tur ta adra. Loke nan ke ta pa nos tur ban hasi algu, tur hende. Anto nos a pensa asina aki, nos ta ban parti algun sakunan den e bario pegá aki otro siman, rumannan, otro siman, na e kasnan pegá aki. Pa e motibu ei nos a traha un lista, hermana Lilian ta bay duna kada maestro un di e listanan. Kada maestro. Si e maestro no tei, e maestronan hisa man pa mi, si e maestro no tei, un di e hendenan den su klas. Anto asina riba e lista aki nos a pone algun kosnan ku e rumannan den kada klas ta bai koperá kuné. Rumannan no ta kos karu. I si bo no tin esun ku ta pará riba e papel, bo tin mag di pone un otro kos. Bon, dus si bo habi den bo kashi, si bo haña un un paki jus, si mi ta suppose e mes e no por ta kaduká, pasobra e ta den bo kashi. Dus e ora ei bo por bin kuné pa bo pone den e tas. Dus rumannan mes kada klas ta bai forma e tas. Anto nos ta pidi pa kada klas forma dos tas. Djarason mi ta bolbe bin seka kada maestro, mi ta puntra nan kon a bai, kon ta bayendo ku e tas, pasobra e tas ta pa dia ocho, djasabra dia ocho, ku ta otro siman, nos ta kuminsá rumannan nuebor di meinta. Nos ta kuminsá ku sèrvisi kanto nuebor di meinta. Djeiná nos ta bai pa e bon biní orashon, anto nos ta sali pa bini bèk pa nos haña algun testimonio i pa nos sigui mesora ku e lès di Sabat Skol. Mi ta spera ku rumannan a komprondé mi bon. Mi ta parti e papel pa tur e maestronan òf asistent òf un di e hendenan den klas mes por yuda. Rumannan ban forma e tas. E tas no mester ta grandi. Tene, tene esaki. An hermano por un gusta. E por ta un tas asina aki, e por ta un tas asina aki. E por ta un tas mas grandi tambe. Kada klas ta disidí kiko nan ta bai, kua tas nan ta bai kumpra. Riba e lista tin skirbí tas tambe. Bon, ke men e tas ta e tas ku bo ta bai kumpra. Pidi tur ruman den e klasnan pa koperá. Si bo no t'ei, koperá tòg. Bo ta bini ku loke bo tin pa pone den e tas i asina nos ta bai sali nuebo rimeinta, rumannan no tin mas dia pa nos promove e kos aki. Dus ta otro siman e ta. Djarason awo nos ta bai promove atrobe i djasabra e ta bai tuma luga. Tin pregunta? Nos a pensa e tas un uniform pero e ora ei nos no por laga e klasnan bai kumpr'é. Pasobra si mi pidi e klas bai kumpr'é e ta e ta skohe e tas ku e ke. Si no e ora ei nos tin ku bai kumpra e tasnan. Esei nos no a plan pa bai kumpra e tas. Dus e ora ei nos no por loke si mi no nos ke pidi ta no laga e tas tin tin yen kos riba dje. E por tin fruta si riba dje, e por tin apel riba dje, pero no tas ku yen kos kibí riba dje. Bon. Anto lo mi por purba, mi ta purba wak unda mas seka aki ku mi por haña un tas, anto lo mi por purba yega seka e maestronan ku nos por purba hasi mas tantu dje tasnan mesun kos. Danki, hermana. Ablief? Loke nos ke ta pa e e klas tra dos tas. Bo ta bin ku lokualnan ku bo ke, bo ta skohe dos kos riba e papel, si bo ke bo ta skohe mas kos, si bo ke bo ta pone mas kos. E mester bira dos tas pa kada klas. Si tin un ruman ku ke bisa mi ke traha un tas pa di mi mes tambe p'e bira tres tas, no ta problema. Pero kada klas mester di mas ku dos tas. Bon, mi ta spera tur ruman a komprondé, anto ora misa kaba rumannan tin ami ainda plus hermana, plus hermana Lilian, Eugenio ku por duna mas detaye di esaki, dus si tin mas pregunta rumannan por puntra nos, kòrda ku djasabra awor nos ta kuminsá nuebor, anto nos ke sali bai pa bin bèk. Danki rumannan. Nos ta sigui ku nos anunsionan. Awe tardi i mañan ku Dios ke, pues unu i dos di novèmber, lo no tin e klup di Padvinder. E klupnan di Aventurero di Padvinder lo bai inisiá un bia mas. Esaki lo ta dia djasabra ocho di novèmber di sinkor pa shetor. Inskripshon ta habrí te ainda, pues pa tur e muchanan ku tur mayor ku ke bana yuna partisipá den e klupnan aki por aserká lider Fiani òf lider Chilka pa haña inskripshon. Lo bai tin dos reunion importante pa ku esaki, ta e reunion pa mayornan ku lo ta dia nuebe di novèmber di dies or pa diesdos or akinan na iglesia i tambe lo bai tin un reunion pa e konseheronan di Aventurero i Padvinder dia seis di novèmber akinan na iglesia di shete or pa nuebe or. Tur miembro di iglesia ku ta interesá pa kumpra un flanèl hubenil por aserká serka Lider Chilka. Mester duna e size di e di e flanèl i tambe kosto kosto lo ta 30 florin karibense. E último dia pa ku esaki ta dia 30 di novèmber. Klupnan di liderazgo hubenil área pariba ku ta di dieseis aña bai ariba ta kontinuá djamars diesun di novèmber di kuartu pasai shete pa kuartu pasai nuebe di anochi. Konekshon Bíbliko Divishon Interamerikana esaki lo ta dia diesinku di novèmber di kuator pa shetor. Djarason awor, sinku di novèmber, na iglesia nos lo tin un anochi di informashon ku dietista Jureen Berthat. Esaki lo ta akinan na iglesia, pues laga nos hasi tur posibel pa nos por tei. Hubentud Adventista di Iglesia di Bonam a organisá un torneo di futbòl, esaki lo ta dia ocho, diesinku, bintidos i bintinuebe di novèmber. E orario lo ta ocho or pa djesunor, entrada ta un florin i lo tin kosnan di kome i bebe na benta. Lo bai tin un seminario pa parehanan di Distrikto Unu ku ta intitulá Amor i Felisidat den Hogar. Esaki lo ta dia 22 di novèmber, e orario lo ta sinku or pa shete or, na iglesia di Barboket. Pues tur pareha ku ta den nos iglesia lo por partisipá den esaki dia 22 di novèmber. Iglesia Adventista Montaña ta invitá bo na un grandioso kampaña evangelístiko, Ken ta bo wardador? Esaki ta dia 23 pa 29 di novèmber, akinan na iglesia, di kuartu pa seis shete pa kuartu pa nuebe di anochi. I e i dia 29 ku lo ta e djasabra, Ta di kuarto pasai nuebe pa djesdos or di mèrdia. E predikador lo ta nos pastor di iglesia, Pastor Claudio Taleran. Mañan ku Dios ke dos di novèmber lo bai tin un konsilio di e ansianonan di na iglesia di Jan Luis di shete or pa mitá di nuebe di anochi. Konektando generosidat ku e mishon. Lo bai tin un gira edukashonal di mayordomia ku lo tuma lugá akinan na Kòrsou dia 30 di novèmber i un di desèmber. Nos lo bai tin Pastor Aniel Barbe, Mirugia Leocadia i Pastor Pablo Lake ku lo bin i presentá esaki. Tin un proyekto di Union Karibe Hulandes ku ya a kuminsá kaba dia seis di novèm di dia seis di sèptèmber ku ta agradesido na Dios pa su grandesa. Esaki ta 98 dia di gratitut i adorashon. Pa ku esaki lo mester pone tur dia un florin den e kajita den e kajita aki. E dia ku lo mester entreg'é lo ta dia seis di desèmber i e ofrenda aki lo bai pa renobashon di Iglesia Adventista Hispano na Boneiru. I awor nos lo bai wak un. Lo bai tin un kurso rápido, simpel i fásil di kushiná. Bo ta keda kordialmente invitá na un kurso rápido. Esaki lo ta bai tin demostrashon di balchi di lenteha, arepita, kolombiana, balchi di wòrtel i etsetera. Esaki lo ta dia djeskuater di desèmber akinan na iglesia di sinkor pa shetor. Sorry, despensa. E lo ta na Centro di Bario di Montaña, dia 14 di december di 5 or pa 7 or. Danki. Ki dushi ta ora ku nan bisa laga nos bai na e kas di Señor. Nos ta den e kongregashon awe mahinta kaminda Spiritu Santu ta mei mei di nos mi rumannan, mi bishitanan. Laga nos habri nos mente, nos kurason pa nos por risibí tur lokual ku Dios tin pa nos awe mainta. Nos tin bishita meimei di nos awe mainta? Si nos tin bishita mi por a mira boso mannan? Nos tin bishita, aki nan mi tin dos bishita, patras tambe mi tin dos, tres. Ki dushi ta di mira boso den e kas di Señor. Bon bini huntu ku nos den kongregashon na Iglesia Adventista di Montaña. Sinti boso kompletamente na kas. Mi kier a pidi e ruman pegá aki nanan i si tin un ruman mas patras ku por duna e bishitanan aki pa mi un bon bini i bisa nan, Dios stima bo. Laga nos hasiel e mesora tambe na nos sobrá rumannan. Dios bendishoná kada un di boso. Boso tambe ta rumannan ku Dios ta stima. Laga nos ban hasiel e huntu, asina ku nos por sigui gloria Dios su santu nòmber. Ku e palabranan aki mi kier a bisa un bon biní na kada un di nos. Rumannan sa kiko ta dushi? Durante di yanüari te ku desèmber Señor ta bendishoná nos ku un aña mas di bida. Anto awe mainta mi kier a puntra, tin persona ku a hasi aña riba e Sabat Santu aki? Durante di e luna aki? Por fabor, mi ke pa bo bini dilanti. Nos ta ban gradisí Señor paso Señor a duna bida. Anto e bida ta pa nos por alab'é, glorifik'é, gradisié. Pasobra tin hopi no a mira bida. Tin hopi a keda riba kama awe mehinta. Pero bosnan Kenneth, Abby, Solines, e brother aki, mamita, ku nos bishita a hasi aña, anto nos ta ban gradisí Señor ku nos praise team, nos ta ban kanta pa nan awe meinta. Mi rumannan, nos ta ban selebrá, nos ta ban kanta Happy Birthday pa nos rumannan. Nos tur kantando. Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord, may the good Lord, may the good Lord bless you. Lang zal ze leven. Lang zal ze leven, lang zal ze leven, lang zal ze leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Zij leven lang. Zij leven lang, zij leven lang, zij leven lang, zij leven lang. Ja, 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 ja. Zij leven lang. Hipper piper de piep. Hoera! Dios bendishoná kada un di boso, mi rumannan. Nes momento aki nos ta sinta relax y disfruta di un video cu ta worde trece conteniendo historia pa mucha. Laga nos grandinan tambe pone tur atencion pasobra nos tambe por saca les for di dje. Nos ta pidi tur e muchanan pa nan ta atento, pa nan por bin dilanti, esnan cu ta sinta pa nan por, si nan no ta mira bon asina, pa nan por disfruta di locual tin prepara pa cada un di nan, incluso nos tambe cu ta grandi. Amen. Oh Benny, bo ta rabiá. Ke a pasa bo? Ken, ken a hasi bo algu? Ai, mi di Nina ku mi mayornan no. Pero dikon? Kiko nan a hasi bo? Ai, nan no ta laga mi bai partisipá den Halloween. Mm, wèl, bo mayornan tin tur rason. Ey, Nina, na ken su banda bo ta? Mi ke, mi ke djis pasa leuk. Pasa leuk? Pero esey no tin nada leuk den dje. Mm, ki bo ke men? No, e ta asina leuk, Nina, mira ki bo por bisti manera loke mi ke, anto mi, mi, mi por spanta mi amigonan, anto mi por, mi por buska, mi por buska mangel tambe, e, e ta doshi yo, leuk. Mm-mm, esey no ta leuk, Benny. E ta djis un wega, Nina. Mi no ta se. Ay, tene ki, tene ki. Ta djis un wega e kos ta. Bo ta kere e ta djis un wega? Halloween tin un historia. E no ta un chiste. Ah, no ta un chiste. Historia? Ki ki bo ke mea, Nina? Origen. Origen ta nifiká ku tin algu su tras. Kiko ta e parti sentral di e historia? Tras di tur e dibertishon ei tin algu hopi spantoso. No, mi no tabata sa esei. Kiko asina? Boso muchanan sa kiko ta Halloween? I kiko tin su tras? pensa ta dji djis e tabata un un kopa bo bisti paña pasa dushi ke konai ta konai e ta ta Nina ta konai mi ke mene konai ta koi ta Halloween. Wèl e ta parse masha leuk mes masha kontentu i alegria pero den e sentro di tur e kos ei tin un historia skur di morto spiritunan malu. Ah, no, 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 papia di morto of spiritu, sí, esei sí bo ta spantá mi, Nina. Awèl, e mundu spiritual ta real, Benny. Meskos ku tin Dios i angelnan, tin e enemigu ku demoñonan i su angelnan. I meskos ku tin hende ku ta sirbi Dios, tin hende ku ta sirbi e enemigu. Riba Halloween, hopi hende ta selebr'é i ta hasi kosnan teribel den sekreto. Mi no ta, mi no tabata sa esei, Nina. Esei ta spantá mi. Sí, e ta bèrdat. Den e orígen tur esei ta hopi real. Pero bo no mester tin miedu, bo no mester tin miedu. Pasobra mas grandi ta esun ku ta ku nos. E lus kontra skuridat. Eksaktamente. Skuridat no tin poder riba lus. No tin motibu pa tene miedu, Penny, pasobra nos ta yunan di Dios. Nos mester bria manera un lus meimei di skuridat. I kiko mi por hasi ku mi lus por bria, Nina? Bo no mester partisipá den e kosnan di skuridat. Mm, bo, bo, bo tin rason. No, mi no, no, mi no ke partisipá mas den e fiesta ei, sabiendo e, e konan ku, ku, ku bo a bisa mi aki. No, mi no ta mira nada di divertishon den e kos ei mas. Mm-mm. Ehm, Awo, awo, Nina, kiko si e muchanan bati na mi porta awo pidi mangel? Kiko mi mester hasi awo? Wèl, Benny, mi tin un idea. Uhum. Ki, ki, ki idea bo ta pensando, Nina? Awor, ke hubo pa nos usa e oportunidat ei pa konta nan tokante Hesus? Bo por kumpra bo mangelnan gewoon, anto di mes no esnan ku por trae di Halloween sino otro mangel gewoon, bashí por ehèmpel, anto nos ta traha label i pone un vèrsikulo di Beibel riba nan. Anto ora ku nan pidi nos, nos ta duna nan e mangel i nan ta haña Palabra di Dios tambe. O no, o no, o no, o no? Awor, esei si ta un bon idea, Nina, esei si ta un bon idea. Bèrdat! Nos lus por bria kaminda tin skuridat. Uhum, uhum, danki Nina, awor sí mi ta komprondé, uhum. Oké muchanan, kòrda, Hesus ta e lus ku ta vense tur skuridat. Nos ta topa otro bia. Ayo! Amèn, amèn. Nes momentunan aki, laga nos prepará nos diesmo ku nos ofrenda i asina ku nos diákononan ta pasa i rekogé nan. Bo a yega di puntra bo mes unda lo bo ta si Dios no a alkansá bo pa medio di evangelio di JesuCristu? Lo bo ta bibu? Ora bo mira un persona kende su bida ta dañá pa motibu di alkohòl, relashonnan kibrá, buracheria, adikshon na droga, un estilo di bida relashoná ku un malesa, prizòn òf asta morto prematuro, esakinan por tabata bo realidat. Pero, el a libra nos di e poder di skuridat i a trasladá nos pa e reino di su Yu stimá. Kolosensenan unu, diestres. Awor, pensa kon e evangelio a yega na bo. Na un sierto punto, bo a disidí di respondé yamando riba e nòmber di Hesus pa yudansa i pordon. I Skritura ta primintí, Ken ku invoká e nòmber di Señor lo ta salbá. Romanonan dies, diestres. Pero kon otronan por tende si un persona no prediká? Kon otronan por lesa si un persona no skirbi? Ta p'esei, miéntras ainda tin tempu, Dios ta yama nos pa nos keda ekstendé na otronan e mesun oportunidat ku E a duna nos un dia. Nos por testifiká personalmente kaminda nos ta, pero kaminda nos no por bai, nos diesmo i ofrenda sí por bai. Loke Dios a pone den nos man, bendishonnan tangibel òf no tangibel, lo por bai bèk na dje i usá pa kompartí evangelio rònt mundu, asta miéntras nos ta drumí. Mas nos kompartí, mas ainda Dios ta konfia nos kuné pa asina nos por sigui kompartí. Hesus a bisa, Duna i lo wòrdu duná na boso, un midí bon yená, bon primí, bon sakudí, ku ta basha over, nan lo drama den boso skochi. Pasobra ku e mesun midí ku boso midi kuné, lo wòrdu midí bèk pa boso. Lukas seis, 38. Miéntras nos ta debolbé nos diesmo i ofrendanan awe, laga nos pone nos mes último i Dios promé. Mi rumannan, nos ta bai kontinuá ku e parti di orashon i e versíkulo ku nos lo usa awe mèrdia ta saká for di Promé Pedro tres, versíkulo diesdos, ku ta bisa, Pasobra e wowonan di Señor ta riba e hustunan, i su oreanan ta atento pa skucha nan orashon. Mi rumannan laga nos lanta para, nos ta ban kanta nos kantika di orashon. Nos tur kantando. Oh, skucha, Señor, mi orashon. Konsiderá mi pensamentu. Konsiderá mi pensamentu. Oh, Señor, pone atenshon. Pone atenshon na mi klamor. Mi Rei i mi Dios. Na bo mi ta hasi orashon. Na bo mi ta hasi orashon. Den mainta tende mi bos. Rumannan tur for di mainta. For di mainta. Mi ta bini na bo, lo mi spera riba bo, Señor. Ya mas, for di mainta. For di mainta, mi ta bini na bo, lo mi spera Riba bo Señor. Ku nos wowonan será i nos kabesnan baha, nos ta resa, Nos Tata, Señor Dios ku ta habitá den aterunan di shelu, Señor, abo ku ta abundá den miserikòrdia, Ku bo nòmber sea glorifiká awor i den tur eternidat. Señor, promé ku nos por pidi bo kualke kos, nos keda pidi bo pa laba, limpia, purifiká, Señor, nos di tur nos pikánan. Asina, Señor, ku nos orashon por wòrdu aseptá pa bo. Tata, manera bo palabra bisa nos den promé Pedronan tres diesdos, Ku bo ta atento, Señor. Bo rean ta atento pa skucha orashon di nos komo e hustunan, Señor, pa medio di bo Yu Kristu Hesus. P'esei na e momentunan aki, Señor, mi ke halsa kada un di nos rumannan aki presente dilanti bo santu trono di grasia. Señor, abo konosé nan kada un. Bo konosé nos kada un na nòmber i na fam, Señor. Bo konosé kada un nos tristesa, nos legria, nos problemanan, tur loke ku nos por ta enfrentando, Señor. Señor, tambe Bo konosé tur e deseonan di kada un di nos su kurason, Señor. Tur loke, Señor, ku nos ke pidi Bo, Tata, mi ta halsa nan na Bo santu trono di grasia. Abo sa, Señor, loke ku ta bon pa nos, Señor. I, Tata, Bo palabra mes a bisa nos ku lo Bo no ninga nos nada ku ta bon, Tata. I tambe, Señor, Bo a bisa nos den Bo Palabra tambe pa nos pidi Bo, pasobra lo Bo duna nos. Bo a bisa nos pa buska i nos lo enkontrá. Bo a bisa nos pa bati i lo Bo habri pa nos. I esei nos kada un, Señor Dios, ta hasi na e momentunan aki, Tata. I, Señor, manera Bo Palabra ta bisa nos, ku lo Bo no ninga nos nada ku ta bon. I apesar di tur kos, Señor, tambe nos sa ku Bo tin plannan pa pas pa nos. Plannan no pa kalamidat, pero pa duna nos kada un presente, un futuro i un speransa. Señor, danki di a skucha kada un di nos presente akinan su petishonnan di kurason i danki kon lo bo bai kontestá nos kada un konforme bo boluntat i pa bo honor i gloria. Tur esakinan nos ta pidi gradisí, no pasobra Señor nos sa ku nos no meresé nada, pero nos ta gradisí Bo di antemano pa medio di fe den e nòmber di Bo Yu Kristu Hesus. Amèn. For di mainta. For di mainta mi ta bini na bo, lo mi spera Riba bo Señor. Nos por sinta. Nos ta ban sigui alabá e nòmber di Señor Hermeinta. Salmo 139. Nos ta ban na nos Salmo 23 i 24. Nos tur huntu, Skrudiñá mi, o Dios, i konosé mi kurason. Purba mi i konosé mi pensamentunan, i mira si tin kualke kaminda di maldat den mi, i guia mi riba e kaminda eterno. Señor por sigui bendishoná Su Palabra. Mi rumannan, bo ta sinti bo strobá, rechasá, sin salida, den pèrtá? Hesus ta bisa, No, no sinti asina pasobra ku Hesukristu nos ta mas ku Ku Hesukristu nos ta mas ku nos ta mas ku vensedor. Nos ta ban kanta e kantika aki aumenta. Anto si bo ta sinti kualke un di e kosnan aki den bo bida, kòrda ku Hesukristu bo ta mas ku vensedor. Ok, nos tur cantando. No sinti bo ni un momento derota. No sinti bo descurasha. No sinti bo ni un momento descurasha. Mi humano, no sinti bo desampara. Sinti bo ni un momento Desampará Ku Jesucristo. Ku Jesucristo bo ta mas ku un vencedor. No sinti bo strobá. No sinti bo ni un momento strobá. Mi humana no sinti bo molestiá. No sinti bo ni un momento molestiá. No sinti bo. No sinti No sinti bo rechasá. Rechasá ruman Ku Jesucristo bo ta mas ku Su ban kante nos ta bisa awor, vencedor. Vencedor bo ta. Vencedor bo ta. Oh si, bo ta vencedor amén ta. Vencedor bo ta. Vencedor bo ta ruman. Ku Jesucristo bo ta mas Nos ta ku papia siguiente. vencedor. Oh, no sinti bo niun momento den pèrtá. No sinti bo niun momento den pèrtá. No sinti bo sin salida. No sinti bo niun momento sin salida. No sinti bo kibrá, mi No ruman. sinti bo niun momento tur kibrá, ruman. Ku Jesucristo. Ku Jesucristo bo ta mas ku vencedor. Oh, no sinti bo sin rason. No sinti bo niun momento sin rason. No sinti bo sin comunion. No sinti bo niun momento sin comunion. Mi ruman, no sinti bo. Jesucristo, bo ta mas ku vencedor. Ban cant'é bisa, Vencedor bo ta. Vencedor bo ta. Vencedor bo ta. Bo ta vencedor, amén ta. Nos ta bisa vencedor, nos ta, nos ta vencedor. Vencedor, nos ta. Vencedor, nos ta. Oh, vencedor. Vencedor, nos ta ruman. Ku Jesucristo nos ta mas ku vencedor. Ku Jesucristo nos ta mas. Ku Jesucristo nos ta mas ku vencedor. Oh, si ultimo bia ku Jesucristo. Ku Jesucristo nos ta mas ku vencedor. Ku Jesucristo nos ta mas ku vencedor. Nos mester tin Jesus den nos bida si, ki bo ta bisa? Amen. Ora ku nos ta vencedor, mas tantu nos stim'é, mas tantu nos sirbiele, mas dushi e ta pa mi. E siguiente kantiga ku nos bai kanta, Mas tantu mi sirbiele. Nos tur cantando. Foi dia m'a acepta mi Cristo, foi dia mi bida el a cambia. Foi dia m'a entrega. Foi dia m'a entrega mi ser na Cristo. Mas tantu mi sirbié. Mas tantu mi Mas sirbié. dushe ta pa mi. Mas dushe ta pa Ban cant'é, mi. Mas tantu mi sirbié. Mas tantu mi sirbié, mas dushi e ta. Mas tantu mi stim'é, mas goso mi. Mi alma ta canta. Mi alma ta canta i regocihá. Mas tantu mi sirbié, mas dushi ta pa mi. E ta calma. E ta calma mi tristesa, su gracia ta abunda. Cada dia e ta mi guia. Cada dia e ta mi guia, mas tantu mi sirbié, mas dushi ta Ban cant'é, mas tantu mi sirbié. Mas tantu mi sirbié, mas dushi e ta. Mas tantu mi stim'é. Tantu mi stim'é, mas goso mi. Mi alma ta canta. Mi alma ta canta i regocihá. Mas tantu mi sirbié, mas dushi Ban cant'é un bia mas. Mas tantu mi sirbié. Mas tantu mi sirbié, mas dushi e ta. Mas tantu mi stim'é. Mas tantu mi stim'é, mas goso. Oh, mi alma ta canta. Mi alma ta canta i regocihá. Mas tantu mi stim'é, mas dushi ta. Mi alma ta canta. Alma ta canta i regocihá. Mas tantu mi sirbié, mas dushi ta pa mi. Mas sirbiele, mas dushi e ta pa mi. Ta berdad? Na momentunan aki mi ke invitá bo lanta para, nos ta ban den nos versíkulo di meditashon. Nos lectura di Bijbel awe miti ta wòrdu hañá den Dos Korintionan kapítulo dos vèrs diesinku i dieseis. Dos Korintionan dos vèrs i dieseis. Pasobra nos ta un oló dushi di Kristu pa Dios meimei di esnan ku ta wòrdu salbá i meimei di esnan ku ta peresé. Pa esun un oló di morto pa morto, pa e otro un oló di bida pa bida. I ken ta kompetente pa e kosnan aki? Dos Korintio dos, vèrs diesinku i dieseis. Amèn. Prepará mi pa mi ta un santuario puru i santu pa bo. Nos tur kantando. Prepará mi pa mi ta un santuario puru i santu pa bo. Ku gradisimentu lo mi ta un santuario. Santuario bibu pa bo. Ya mas, prepara mi. Prepara mi pa mi ta un santuario puru i santu pa bo. Ku gradisimentu lo mi ta un santuario, santuario bibu pa bo. Santuario bibu. Santuario bibu pa bo. Santuario bibu pa bo. Mi ta invitá nos kada unu pa nos ban na rudia pa nos por papia ku nos Señor. Laga nos rudia. Amoroso Dios, nos eterno Señor ku ta biba den alturanan di sielu, santifiká i alabá i glorifiká i bendishoná ta Señor su nòmber santu awor i den tur eternidat. Awe minta, Señor, ku goso den nos kurason, ku gratitut nos ta dobla nos tur dia den bo presensia. Nos ke manda bo danki, o Dios, pa e seis dianan ku ta tras di lomba, kon bo a kuida pa nos, kon bo a bendishoná nos, kon bo a protehá nos. I danki ku bo tabata bai preparando nos, Señor, pa awe meinta nos por ta den bo kas santu pa duna bo tur honra i gloria i alabansa, Señor. Permiti ku awe meinta, o Dios, bo bendishon por wòrdu deramá den e lokalidat aki, Señor, di tal manera, Señor, ku nos por eksperensiá presensia di bo Santu Spiritu moviendo riba kada kurason i prepará nos pa nos por tin kurason habrí pa risibí bo palabra, Señor. Bendiciona na un manera special, Señor, e congregacion, Señor, cu ta den espera di Bo Palabra. Bendiciona e predicador cu Bo a scoge, Señor, pa atraves di e kende Bo ta bay papia awe mita cada un di nos su corazon. Dotele cu Bo Santo Espiritu. Usele poderosamente, Señor. Laga cada palabra cu sali su boca ta palabranan cu ta bini directamente for di cielo, atraves di Bo Scritura, Señor, y atraves di su lepnan na cada oido, Señor. Tambe nos ta pidi bo un bendicion, Señor, riba e diesmo y ofrenda cu a wòrdu debolbé na bo, Señor, pa bai den bo tesoreria, pa asina e por wòrdu usá, Señor, pa contribuí den terminacion di bo obra riba cara di tera, Señor. Scucha, aceptá y contestá nos oracion, pa causa di bo gran amor, bo misericordia y bo bondad cu bo tin pa cu nos, nos ta recibi di gradici bo, segun bo ta lanta nos for di rudia cu e poder di bo Santo Espíritu, den dushi y santo nomber di Cristo Jesus. Amen. Amen. A yega e momento kaminda nos tur ta spera kaminda e Palabra di Dios ta bai wòrdu habrí na es momento aki dor di Señor su instrumento, Jacqueline Prosper. Laga nos dun'é tur atenshon awe meinta. Manera mi ta, oh Dios, sin nada mas ku un himno fo'i mi kurason. Mi n'tin nada mas pa ofresé na bo fabor. Manera mi ta. Manera mi ta, oh Dios, mi kier entrega mi kurason na bo Jesus. Mi kier duna tur mi ser, tuma mi Señor, manera mi ta. Tuma mi ser como ofrenda di amor, sacrificio agradabel na bo honor. Dushi perfume mi kier ta pa bo, Señor. Tuma mi ser como ofrenda di amor, sacrificio agradabel na bo honor. Dushi perfume mi kier ta pa bo, Señor. Manera mi ta, oh Dios, sin nada mas ku un himno fo'i mi kurason. Mi n'tin nada mas pa ofresé na bo fabor. Manera mi ta. Manera mi ta, oh Dios, mi kier entregá mi kurason na bo, Hesus. Mi kier duna tur mi ser, tuma mi Señor, manera mi ta. Tuma mi ser como ofrenda di amor, sacrificio agradabel na bo honor. Dushi perfume Mi kier ta pa bo, Señor. Tuma mi ser como ofrenda di amor, sacrificio agradabel na bo honor. Dushi perfume, mi kier ta pa bo, Señor. Mi rumannan, di bèrdat nos ke ta un dushi perfume pa Señor. Ta bisa nos bini manera nos ta. Ta ora ku nos bini manera nos ta, E ta esun ku ta transformá nos na esun pa E ke pa nos ta. Ta bèrdat? Anto nos por ta un dushi perfume pa Señor. Bo sabi kanta e koro huntu ku mi, Tuma mi ser komo ofrenda di amor, sakrifisio agradabel na bo honor. Tuma mi ser komo ofrenda di amor, sakrifisio agradabel na bo honor. Dushi perfume mi kier ta pa bo, Señor. Tuma mi ser como ofrenda di amor, sacrificio agradabel na bo honor. Dushi perfume mi kier ta pa bo, Señor. perfume mi kier ta pa bo Señor. Dushi perfume mi kier ta pa bo Señor. Amen. Nos tur kier ta dushi perfume pa Señor, agradabel. Ta p'esei nos t'ei akinan awe meinta. Rumannan, bon dia i felis Sabat. Mi ta kontentu ku awe meinta, despues di basta ratu, basta dia, mi ta pará komo lider misionero trobe na e púlpito aki. I mi tata kier tabata ta un dushi perfume. Ta p'esei e mensahe ta bai titulá awe, Un bida, un bida, mi wak pa mi bis'é manera e ta, Bida un oló dushi i vertil. Bida un oló dushi den un tera vertil. Asina e ta. Anto, awe meinta, mi ke hasi un pregunta. Nos, ken gusta usa kolonia? Ken gusta usa kolonia? Ken gusta usa kolonia? Mayoria di nos gusta usa kolonia. Awe meinta, mi a pidi algun hende Pa bin ku nan kolonia ku nan ta bin ku nan ta usa, anto bin propagandá nan kolonia un ratu, bisa mi dikon nan ta usa nan kolonia. E personanan ku mi a pidi, mi ke pa nan kuminsá presentá n'e momentonan aki. Mi a pidi diferente persona bin ku bo kolonia, si bo a lubidá bo kolonia, bin tòg. Bin tòg. Mi tin ku yama nòmber di e personanan, mi ta mira algun di nan, bini, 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 bini. Mi tin e colonia bomba. Mi ta hole bomba. Fei meinta mi usa e colonia aki rumannan. Mi ta keda tardi e e hole dushi, dushi perfume. Great, great. Y pa. Ok, di ami tambe yama Icon, dus ami ku mi kasá mester hole bon huntu. Kevin, di mi tambe ta Icon, pero na ros pa hende muhé. Mi kolonia ta Scandal, su nomber ta papia pa su mes. Di mi ta Bora Bora, anto mi ta huzele pasobra e ta un kolonia suave i mi ta gusta un kolonia suave i mi ta haña e ta holi hopi dushi. Mi kolonia yama Valentino, e ta un Aha. E ta un kolonia ku ta holi un tiki tropikal, fruta, flor, leu aya. Anto mi gust'é paso e ta dura largu tambe anto e ta holi. Sí. Sí, awor mi kier a puntra bosnan, ki bosnan ta hasi pa e ora bosnan dal e kolonianan ei pa e keda holi mas tantu? So mi ta magina mi bosan ta usa colonia pa bosan hole dushi toch? Ami a siña un tip ku n'e momento ku bo ta bai ponele bo ta spuit riba bo paña si bo si bo kele riba bo kueru mes bo ta dal un tiki vaselin spuite e ta keda largu pa ratu. Komo e nòmber promé ku mi a kasa mi ta spuite na mi garganta ya ora nan brasa mi nan ta sinti oló. Ami tambe mesun kos ku Tanchi Lilian, e usa vaseline, dus algu vet, e ta pone ke ta keda holi, anto sierto puntonan strategiko ku semper ta manda holó ta pols tras di orea ku ya nan ta bisa tras di pia tambe, pero mi no ta bai te tras di pia, pero asina. Si e strategia di vaseline tambe ta hopi bon, bo ta spuita riba dje, pero ami ta gusta di ponele tras di bo orea, banda di bo cabei asina, anto e ta keda hopi hopi bon. Ami tin hinter un strategia, mi ta wak ki e ta e holónan ku e kolonia tin, por ta e tin holó di flor òf fruta, anto fei na bañamentu mi ta kuminsá wak mi ko'i baña ku un holó ku ta klòp òf un scrub ku ta klòp, e lotion tambe mesun kos, anto manera Tanchi Lilian, Jilka, E vet ta pone ku e kolonia ta dura hopi, mi ta spera tin a paña plus n'e puntonan ku bèrdat ta keda saka holó. Si, nos a tende hopi tips kon pa hasi pa bo keda hole mas tantu dushi. Awor, mi kier a puntra bo sa, mi tambe ta gusta kolonia, mi ta usa kolonia, mi gusta hole dushi. Awor, mi ta tin gani wak tin un hende ku tin un kolonia wak ku nos por Bebele, anto ora mi bebele mi keda holi. Bo sa pasobra wak ora mi usa e kolonianan normal ei spuit riba mi kurpa, manera mi bai kas ora mi baña dia kaba oló a kaba. Pero awor tin un kolonia ku nos por bebe anto nos por keda hole. Men tur e kolonianan aki tur su oló ta kaba. Tur ta pa un dia, pa un ratu kaba. Awor mi ta yama bosnan masha masha danki ku bosnan kolonianan. Bosnan por tuma asiento numa. Danki di hasi propaganda presentá bosnan kolonianan. Awe mi ta bai papia di un kolonia, un holó dushi, un holó ku no ta kita, un holó ku no ta kaba, un holó ku ta keda Pa eternidat. Ora bo pasa, unda ku bo pasa, e oló ei ta keda. Nan ta keda sinti bo holó. Amèn, rumannan. Bo ke e koló ei? Bo ke e oló ei? Bo ke e kolonia ei? Bo ke e perfuma ei? Bo ke olé dushi? Bo ta gusta olé dushi? Keda lantá, no drumi. Bida, un holó dushi den un tera fértil. E testimonio di mas grandi i poderoso ku un hende tin. Bo sa sa kua e ta? Holé dushi, holé bon. Ora e pasa, pasa tur hende ke p'e tei, ta bin ku un kos bon ku ta holé dushi. Awe mi ta bisa bo, Ta ora bo ta hole bon. Ora bo ta hole dushi. Tin algun hende ta usa un kolonia ku e ora bo bras'é no bo ta keda bai, bo ta keda ku tur e oló di e hende. Pero e hende gusta pa bo keda ku su oló, pa bo keda kòrda. Manera Carla a bisa hoy, dia ku e tabata ta soltero, E tabata ta dal e kolonia na su garganta, pero ora Jilka brasa no, e koe keda pegá na su kurp pa e keda kòrda riba e holó dushi ei. Awor, pa nos hole dushi, normalmente pa nos hole dushi, kiko nos ta hasi? Nos ta kumpra kolonianan karu, nos ta un gasta hopi sèn pasobra mas karu e kolonia ta, mas Tantu e ta keda dura, e ta keda hole. Nos ta hasi hopi kos dis pa nos keda hole dushi. Pa nan bisa, e jefrou e ta usa un kolonia master yu. E tende ki master e kolonia ta. Bai bai Brasil bo ta wak kon dushi bo ta keda hole. Dis pa esei pasobra hende gusta hole dushi. Pero ora nos kumpra nos kolonianan ku nos usa nan, mase kiko ku bo hasi? Mase kon bo kremench'é? Tin a bisa nan ta us'é na okashon spesial. Mi ta dal un di e kolonianan spesial ku mi tin ei, anto pa mi us'é le p'e no kaba lié. Pero kiko ta pasa? Despues un par di tempu, tòg e ta kaba laga bo. Tòg e ta kaba laga bo. Bo tin ku bai kumpra otro. E ta bisa, E testimonio di mas grandi, e testimonio di mas poderoso, e mihor ku ser humano por tin, ta su propio holó. E propio holó ku abo por tin. Awor, Bo puntra mi kon bo por tin bo propio lo? Bo por sa kon bo por tin bo propio lo? Awel, laga mi bisa bo, nos bida tin un holó. Bo bida. tin un holó. Ta bo mes bida, bida, bo bida ku bo ta biba ta deklará ki bo ta hole. E ta bèrdat rumannan? E ta bèrdat rumannan? Ta bo propio bida ta deklará kiko bo ta hole. No tin un testimonio mas grandi di bo propio esperensia. Si un hende bin konta bo un esperensia di un otro, bo por bisa algu, bo por komentá. Pero ora e konta bo su esperensia di su bida, ta su testimonio. Bon por komentá, bon por argumentá riba dje, pasobra ta esperensia di su propio bida el a duna. El a pasa den e esperensianan. Bo propio bida por ta un testimonio. Abo ta skohe ki marka di testimonio bo bida ta duna. Abo ta skohe ki marka bo bida por duna. Niun hende por skohe pa bo. Abo ta skohe kiko bo ke hole. Kon bo ke hole? Den bida tin dos kaminda. Tin un kaminda hanchu ku ta ofresé bo tur sorto di holó, holó marga, holó di tristesa, holó di doló. Holó di redu. Lodo, holó, holó di ansiedat. Holó ku bo no tin pas. Holó di bai fiesta, bai, bai pa bo haña un holó sin por hañ'é. E kaminda hanchu ei ta ofresé hende, nos komo ser humano, e holó ei. I tin un otro holó, kual ta di dos, e kaminda smal. E kaminda smal ku ta ofresé tur sorto di holó poderoso sostenedó di e Spiritu Santu na bida i bida eterna. Pasobra e oló di e kaminda hanchu al final e ta hiba bo na morto eterno. Pero esun di e kaminda smal, e oló ei na final e ta hiba bo na bida eterna. Kua di e kamindanan esun holó bo ke? Kua di nan bo ke? Puntra esun bani bo. Kua holó bo ke di e kaminda hanchu ku ta hiba bo na morto eterno òf di e kaminda smal ku ta hiba bo na bida eterno? E ta bisa, Dios ta deseá pa nos kohe e holó ku ta hiba na bida eterno. Esei Señor ta deseá, pa Dios topa ku bo bèk, Su kreashon, Su yunan ku El a reskatá, semper pa biba semper un bida eternamente huntu ku Su yunan Den su paraíso kaminda el a pone holónan dushi pa eternidat ta reina. Holónan di flor, nos lo kana meimei di flornan i nos tambe lo brota holó dushi di Kristu pa eternidat. Esei Señor ke hasi ku nos. Señor ta stima Su yunan i E ke pa nos bai bek na e holor dushi. Laga nos wak dos Korintionan dos, diesinku, dieseis. Dos Korintionan dos, diesinku, dieseis. I nos ta bai lese huntu. Nos ta bai lese huntu ta bisa, Pasobra nos ta un dushi di Kristu pa Dios meimei di esnan ku ta wòrdu salbá i meimei di esnan ku ta bai peresé, ku ta peresé. Pa esun un holó du di morto pa morto, pa e otro un holó di bida pa I ken ta pa e kosnan aki? Mi ta maginá ku nos kada un ke tin un holó di bida pa bida, manera Dios ta deseá pa nos kada un. E ta bisa, For di dia bo a entregá bo bida na Kristu dor di e awanan di boutismo, Bo a pasa di kriatura pa yu di Dios. Laga nos ban wak esaki tambe den Galationan tres, bintiseis. Tin ora mi ta bisa e hendenan, ya, pa bo wòrdu salbá, bo tin ku wòrdu boutisá. Pero esei no ta ami ta bis'é, ta e Beibel ta bis'é. Galationan tres, bintiseis, laga nos les'é huntu pa wak e ta bisa, Pasobra boso tur ta yunan di Dios dor di fe den Kristu Hesus. Bintishete. E ta bisa, Pasobra boso tur ku a wòrdu den Kristu a bisti boso mes ku Kristu. Mas lese un bes mas, Pasobra boso tur ku a wòrdu boutisá den Kristu a bisti boso mes ku Kristu. Ke mindi, Ora bo bisti bo mes ku Kristu, mi ruman, bo a bisti bo mes ku e holó dushi, e holó di Kristu, e holó karu ku Hesus a pone pa nos, e holó ku ta keda na bo pa eternidat. Esei bo ta risibí na momentu ku bo wòrdu boutisá. E ta bisa, Ora bo ta di Kristu i Kristu ta biba den bo bida, ta un holó dushi di Kristu. Bo ke hole Kristu, mi ruman? Puntra esun na e otro un banda ku bo no a puntra hoy. Puntr'é, Bo ke hole Kristu? Nos kada un ke hole Kristu, nos ke hole dushi. Pasobra den union ku Kristu, tur loke ta sali ta un bon holó, un bon perfume, dushi, un testimonio poderoso di e bida kristian ku bo ta biba. Hopi biaha nos ta preokupá hopi, nos ta preokupá hopi pa nos hasi kosnan pa Señor, nos bishitá, nos prediká, nos hasi hopi kos. Hopi biaha nos ta preokupá ku esei, pero Señor ta preokupá pa abo. Pa abo bida mes ta un testimonio p'e. Señor ke pa bo bida ta un testimonio. Señor ke pa bo prediká ku bo bida. Ku bo bida e ke pa bo prediká. Un sabio a bisa, Loke bo ta hasi ta papia kon mas duru ku loke bo ta bisa. E ta bisa, Ora nos ta biba un bida ku Kristu, Dios ke pa nos ta biba un bida bibu, bibu. Dios ke ta p'esei ora un hende konta testimonio, testimonio tin masha masha poder mes. Pasobra e hende ku pasa den e situashon ei, ora e ta konta bo no, e ta e ta bira bibu pa e pasobra ta loke e a pasa den dje. E ta konta bo ku tur su forsa, ku tur su animo, kon el a subi, kon el a grita, kon el a sklama na dje Señor. Ta p'esei testimonionan di nos bida ta yuda otro sostené otronan. Pasobra esei Señor ke pa nos bida mes ta un testimonio bibu. Cristo mester ta presente den loke nos ta kome, den loke nos ta bebe, den loke nos ta hasi na trabou, den nos desishonnan, den nos relashonnan, den nos interpersonal, den nos plannan, den momentonan di angustia, den nos famia, ku nos amigunan, ku nos bisiñanan, ku nos koleganan i hopi mas kosnan ku nos ta pasa den bida di dje. Tin biaha nos ta kristian na iglesia. Ora nos ta den nos famianan, nos ta nos no ta kristian. Nos no ke hole. Señor ke pa nos hole su perfume tur kaminda ku bo bai, tur kaminda ku bo ta. Señor ke pa nos hole su perfume. Señor kier pa bo bida ta un testimonio bibu, pa bo bida ta un testimonio grandi. Tin bia bo mesun sa ki kos grandi bo bida a hasi komo testimonio di otronan dor ku bo ta usando e kolonia e holó dushi di Kristu. Kristu ta real. Señor ta real. Señor ta bibu. Señor ta bèrdat. Un ta un kuenta di ada. Señor t'ei, Señor ta eksistí i e ke un adorashon bibu. E ke pa nos kada unu su bida, bo bida kompletu ta un testimonio pa Señor. E ta bisa, Nos pasion ta pa biba manera Cristo a biba. Ta p'esei Dios kier biba nos, Dios ke biba den nos. Señor ke biba den nos. Ta p'esei mi ta stima Dios, Dios ta maraviyoso. Dikon E ke biba den bo? Pa E mes yuda bo manifestá Su holó. Amèn, rumannan. E ta bisa, Ta p'esei, no laga, no laga, no permití ningun sirkunstansia, ningun konflikto, ningun desengaño, ningun difikultat, ningun tentashon, ningun tempu difísil, ningun retraso, ningun angustia, Ningun problema, ningun redu bisa riba bo, ningun piedra ku nan manda riba bo deskurashá bo, kita bo for di e gara, for di e holó di Kristu Hesus. No laga nada, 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 nada. Kòrda ku ta abo ta e holó, ku ta abo bida ta e testimonio di Kristu Hesus. Tin bia tin hende ta bisa, Bo sa no, maña mi den sierto problema, bo sa m'a kita mi bachi kristian pone un kantu ratu ei, anto m'a handle e kos ei. Awor laga mi bisa bo. Mane bo kita e bachi kristian, abo ta kit'é, mane bo kit'é, enemigu ta bula riba bo. Ayo, ayo, ayo. Bo ta kuminsá hole stinky, bo ta kuminsá hole marga, ha, bo ta kuminsá hole bieu, ha, bo ta kuminsá hole redu, bo ta kuminsá hole tur sorto holó stinky. Pero ora bo keda ku e bachi, Señor ke pa apesar di tur e sirkunstansianan keda ku bo bachi kristian. Gare sera e boton, sera e boton, ten'é na bo, mar'é na bo kurpa. Pasobra Señor tin un solushon, un fragansia, un holó pa kada problema den bo bida. Pa kada difikultat, pa kada sirkunstansia. Ora bo sinti ku bo tin gana di kita e bachi, mara e bachi, baha na bo rudia si por, lenta un muraya, kai sinta, sera bo wowo i papia ku Señor. Pasobra ta bo bida. Ta bo bida ta e testimonio, bo bida. Un ta loke bo ta bai predica, un ta loke bo ta bai haci so, pero bo bida mes ta e testimonio cu ta declara cu bo ta yu di Dios. Señor stima su yunan. Señor ta haci tur, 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 tur loke ta posibel pa e por gana nos, pa ora e bin pa e haña nos. Tur dia ku bo lanta, tur dia ku bo lanta for di soño ta un oportunidat. Bo ta bisa, Awe trobe mi por testiguá pa Kristu. Awe trobe mi por papia ku un hende. Awe trobe mi por bai seka un hende. Awe trobe mi por yuda un hende. Awe trobe mi por bèl, mi por yama un hende. Anto dor ku nos tin e bidanan ei, nos tin un bida ku e holó di Kristu den nos bida, ku nos ta un testimonio pa Kristu i nos ta un testimonio pa e pueblo eifonan. E ta bisa, Nos lo bin Sabat tanten ku nos por bin alabá. Awe nos tin un previlegio grandi. Nos di Iglesia Montaña tin un previlegio grandi awe di bin sinta komodo, trankil, alabá Dios, adorá Dios, kanta gloria na Señor. Kòrda ku nos tin rumannan ku na e momentunan aki no por. Nos ta kòrda riba nan? Nos tin telefòn tòg? Nos ta wak kiko e e orkan Melissa a hasi tòg? Nos tin rumannan tambe ta pasa den e situashonnan ei. Unda por nada Señor a oumentá e sensia. Ta pa nos resa mas tantu. Ta pa nos stima otro mas tantu. Ta pa nos yuda otro mas tantu. Ta pa nos kòrda riba otro. Ta p'esei ta un previlegio pa awe meinta nos ta akinanan. Laga nos ban kanta un kantika di alabansa na Señor. Nos ta pidi e praise team pa kompañá nos. Nos ta pidi rumannan pa lanta para. Nos bai kanta un kantika. Nos ta pidi ruman Sharella tambe pa bin despues di e kantika e hasi un orashon pa nos. Un orashon spesial pa Dios yuda nos di tin e perfume di Kristu. Mi rumannan, e kantika ku nos ta bai kanta, e ta bisa, Bini, ta ora pa ador'Ele. Entregá bo kurason. Nada no por stroba bo manera bo ta dilanti di Dios. Nos tur kantando. Bin ta ora pa ador'Ele. Entregá bo kurason. Entregá tur bo kurason. Nada no por stroba bo. Nada no por stroba bo. Mane bo ta dilanti Dios. Mane bo ta dilanti Dios. Nos ta ban kanta un bia mas. Ta ora pa ador'é. Bin. Ta ora pa ador'é. Mi ke bo bin. Entregá tur bo kurason. Nada no por stroba bo. Nada no por stroba bo. Mi ke bo bin. Mane bo ta dilanti Dios. Pronto tur rudia lo dobla. Pronto tur rudia lo dobla na Dios. Tur lenga lo konfesá Dios. Tur esnan ku a skohe pa bo lo haña premio eterno. Pronto tur rudia, pronto tur rudia lo dobla na Dios. Tur lenga lo konfesá Dios. Tur esnan ku a skohe pa bo lo haña premio eterno. Oh, bin ta ora pa ador'Ele. Bin ta ora pa ador'Ele. Entregá bo kurason. Entregá tur bo kurason. Nada no por stroba bo. Nada no por stroba bo. Mane bo ta dilanti Dios. Nos ta ban habri mi wowo, o Kristu. Habri mi wowo, o Kristu. Habri tur mi kurason. Mi ke mira bo. Mi ke skucha bo. Oh, habri mi wowo, o Kristu. Habri mi wowo, o Kristu. Habri tur mi kurason. Mi ke mira bo. Mi ke skucha Nos ta bo. eksaltá bo komo Rei. Eksaltá bo komo Rei. Elevá bo den tur bo gloria. Derama poder i amor. I lo mi kanta santu, Eksaltá bo. Eksaltá bo komo Rei. Elevá bo den tur bo gloria. Derama poder i amor. I lo mi kanta santu, santu. Nos ta kanta santu. Santu, santu, santu. Santu, santu, santu. Mi ke mira bo. Mi ke skucha bo. Mi amas. Santu, santu, santu. Santu, santu, santu. Santu, santu, santu. Mi ke mira bo. Mi ke skucha bo. Ta pidi kongregashon pa nos por sera nos wowonan. O nos bon Dios, awe mainta, nos ta bo dilanti komo un sensia holó dushi. Asina, Señor, pa medio di esaki, abo skucha nos orashon. Tata, skudriñá kada kurason ku ta na e momentonan aki bo dilanti, asina manera un holó, asina bunita, asina, Señor, ku nos kada un, Señor, por bisa na bo awe mainta, skudriñá mi kurason i limpia mi, asina ku nos por Wòrdu elevá na bo trono. Tata Santu, yuda nos, Señor, pa nos por ta holó dushi manera holónan di flornan ku abo, Señor, a traha riba es mundu aki. Duna nos, Señor, amor. Holó dushi manera amor pa duna otro amor. Holó dushi pa nos por tin bondat, Señor, pa otronan, pa nos ta fieldat na bo palabra, pa nos por tin pas den nos bida. Holó dushi, Señor, pa nos ta kariñoso, Señor, ku otro. Holó dushi, Señor, pa nos por kuida pa otro. Holó dushi, Señor, pa nos por kurashá otro pa na bo servisionan. Tata di amor, nos ta pidi bo, Señor, bendishoná, Señor, kada alma ku t'ei, spesialmente na nos bishitanan ku ta honrá bo, Señor. Laga, Señor, ku despues di e i Ora iglesia kaba ku nos por ta rumannan ku tin un holó dushi pa duna nan un brasa i invitá nan pa nan tei Señor e siguiente bia. Tata di nos mes nos no por hasi nada, pero Señor Dios nos ta pidi abo pa yuda nos Señor, asina Señor ku tur kos nos por den Cristo ku ta duna nos fortalesa. O Dios di amor laga Señor ku E palabranan ku ta bai sigui nes momentonan aki atraves di nos predikador, o Señor, ku lo sigui elevá, Señor, i penetrá den almanan, asina huntu, Señor, o nos sali fo'i akinanan ku nos por bisa ta bon ku nos por a risibí Bo palabra. Tata, danki pa tur lokualnan ku Bo ta bai sigui hasi pa nos, i laga semper si nos por keda un ehèmpel di ta limpi i un lo dushi pa Bo kousa. Ta nos petishon i orashon den e poderoso nòmber di nos Yu Cristo Hesus. Amen. Amen. Amen danki mi ruman Sharela. Nos por sinta numa. Bisa esun man di bo, Mi tin e holó dushi di Cristo pa eternidat. Bis'é. Amèn. I ora nos ta yunan di Dios, ku nos tin oló dushi, nos tur tin e oló dushi aki, ku unda ku nos bai i unda ku nos ta, ki ora ku nos pasa un kaminda, lo hole dushi. Anto e oló ei mantené, pasobra el e keda pa eternidat. Mi ta bay conta bo un testimonio awor aki, no di mi, no di mi, pero hay un dia ora cu mi mir'é, e lo e bira mi testimonio. Nos ta sa e historia, nos ta bay cu e versiculonan awor aki, nos ta haña e historia aki den Juan uno, nos ta lesa henter e capitulo y bo ta haña henter e historia cu mi ta bay relata awor aki. Nos ta corda den Juan uno caminda ku Juan Boutista tabata ta prediká. Nos tur sa, Juan Boutista tabata prepará e kaminda pa ken? Pa Hesus. Ta bèrdat, rumannan? Sí, Juan Boutista tabata prepará e kaminda pa Hesus. I el a prediká pa Hesus tur su tempu. I tabatin un hòmber ku yama Andres ku tambe tabata un di e disipelnan di Juan Boutista ku tabata huntu kuné, ku a skucha di Hesus, ku tabata sa henter historia, e kosnan di Hesus su bida, ku Hesus mester a bini. Nan tabata spera e Mesias. Juan predikando, papiando. Juan a bisa den su Evangelio ku Hesus ta e Mesia ku nan ta spera ku tin ku bini pronto. Pero despues Juan a hinsa su kabes. Juan a hinsa su kabes i Juan a bisa. El a bisa, ken a bisa? Ata e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu. Anto pa sigurá nan, Juan a bole grita, Ata e Lamchi di Dios! Anto el a mustra riba Hesus. Andres. No a perde pa gana, el a hinsa kara, el a wak e homber i tabata ta Hesus el a mira. El a kita bai laga Juan bai seka dje i el a keda wak e. Pero Hesus a sigui kana. El a sigui e tambe kana bai ku Hesus. I ora Juan a bai ku Hesus, no ta relatá den e Beibel kiko Hesus a papia ku Juan. Kiko Hesus a bisa Juan? No ta relatá. Pero ora Juan a sali for di kaminda Hesus tabata ta, el a bini, el a sali ku un hansha, el a sali ku un gritu. E kier a mira su ruman, e di, Mi ruman Simon, mi ke bai buska mi ruman. El a grita, Simon! E tabata kore ku hansha. E tabata kore duru pa e yega seka Simon. El a yama Simon. E tabata bai. Nan tabata mira Andres tabata pasa ku ku un furia, ku un furia. El a grita su ruman, Simon, Simon! El a pensa, No, mi no ta bai niun kaminda mas. Mi ta bai kas. Mi ta bai seka Simon. Seka Simon mi ta bai. Anto mi tuve buska Simon te afonan. El a bai seka Simon. El a yama Simon. E di ku Simon, Ban, ban, Simon, ban, mi a haña e Mesias. E di ku Simon, Ban. El a ranka Simon, Ban, Simon, Simon, mi a haña e Mesias. Mi a hañ'é, Simon. Mi a haña e Mesias, Simon. Simon, Simon, mi a haña e Mesías ku ku Juan tabata papia di dje, mi a haña Hesus, Hesus, Simon, mi a haña Hesus, mi a mir'é, mi a mira Hesus, mi a mira Hesus, Simon, mi a mir'El, ban, ban, Simon, ban pa bo mira Hesus, bo lo bo mishi kuné, ban, Simon, ban. Ban! Asina Andres a grita ku un angustia, ku un ku un furia, pasobra e tabata yená, yená ku e kolonia, yená ku e perfume ku el a topa e Mesias, ku el a topa Señor. Bo ta maginá bo kon lo ta ora nos topa Señor pa e segunda bes kara kara? Bo ta maginá bo kon lo ta, mi ruman? Lo mi no tin ku nes ku nada. Lo mi grita, lo mi bula, lo mi yora, e lo mi drai rònt, lo mi sapa, lo mi busk'é pa gara. Nos ta anhelá riba e dia ei? Amèn, amèn. Mi sa ku nos tur lo anhelá riba e gran dia ei ora ku shelu habri i nos lo mira Hesus kara kara, wowo wowo. Nos lo mishi kuné i bras'é. Simon, Andres, mi ke men, Andres, ora el a mira Hesus, Ora el a mishi ku Hesus, ora el a e ta ril, ril. Pasobra ora el a kaba e kombersá ku Hesus, kiko nan a papia? Pero el a wòrdu konvensé, esaki ta e Lamchi di Dios. El a bai na su famianan, el a buska esun mas seka, pasobra Andres tambe tabata ta skucha di Hesus ku tin ku bini. Anto tabata kla, despues di esei nan a sigui ku despues ku nan a bai, Andres a bai seka ku Simon, seka Hesus. Simon a mira Hesus. Simon a keda impreshoná ku el a mira Hesus wowo wowo, kara kara. Mi ta maginá mi el a brasa Hesus. I ora nan tabata kla, Hesus a bisa Simon tambe asina aki, Hesus a bisa Simon, Mi a mira bo, mi a mira bo bou di e palu di figo, mi a mira bo ei bou. Simon a kòrda mesora kiko a pasa. Despues un tabata kla. Nan a keda pegá ku Hesus. Nan di ku Hesus, Ban, ban, ban! Nan a sali for di e laman di Yordan, nan a sigui i nan a bai den otro statnan pa nan a topa ku pa nan a topa ku Felipe. Nan a bai, Andres ku Simon ta bisa Hesus, Ban, ban! Nan a bai serka nan primunan, nan a bai serka nan konosí, nan a ku Hesus prezu no, bai ku Hesus serka nan hendenan. Nan hendenan, nan a bai ku Hesus serka dje pa mustra nan, Ate Mesias ku nos ta spera aki. Si bo ripará, tur e disipelnan di Hesus tabata ta ruman, primu, amiganan, amigunan, koleganan di otro. Pasobra Andres a bai buska Simon, Simon a bai buska Nataniel, Nataniel, nan a bai buska otro pa bai kuné. Awe tambe, nos mishon ta bai buska nos famianan, bai hunta nan ku e holó dushi ku bo tin ei, bo koleganan, bo bisiñanan. Anto mi ke men ku bo bai prediká nan so. Bo bo ta traha meimei di yen kolega, laga bo holor dushi sali. Ey, ora ta bai yega bon ta kla, no, mi tin dos file mas pa atendé aki. Bai sega dje, yud'é habri su file, yud'é. No, bo ta tin ku saka e bakinan afó, bai sega dje, yud'é saka e bakinan pa bo pa boso bin kla. Laga e holor sali. Pa bo ta dushi na trabou, pa nan mira e amor, e oló manifestá den bo bida. Bo bisiñanan, mi sa ku tempu ta kòrtiku, pero mi ke men hèbòt, bo bisiñanan, saka tempu, bai serka nan, resa ku nan, papia ku nan. Tin bia e machi ta sinta ei fonan tur dia ta bisa machi pip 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 pasa bai. No, bai seka machi. Papia ku si ta kombersá kuné un tiki. Bo mester laga e perfume ku ta den bo ei sali pafó. E mester brota dor di bo bida, dor di bo Aktonan. Bo amigunan, bo sali ku nan, bo por ta meskos ku nan, bo por ta hole mesun oló ku nan. Bo ta hole un oló dushi, kome natural, kome bon, respetá otro. Bo papian ta papia tur sorto di palabra. E kos nan ta wak e, nan ta wak. Tin ora nos ke papia otro kos, kaminda nan ta wak Kon bo ta hasi? Kon bo ta komportá bo mes? Dia 23 pa 29 di novèmber, Iglesia Montaña ta bai tin un siman di evangelismo. Un siman kaminda nos kada unu por pone òf hole e holó di Kristu kontaminá otronan. Asina nos por yena e iglesia aki. E aroma ei tin ku sali i bai invitá bo famianan, bo amigunan, bo koleganan, bo bisiñanan, konosínan, whatever. Bo mester bai hasi esei. Awe meinta bo ke bisa, Sí, Señor, mi ke ta bo holó dushi, mi ke, Señor, Pa bo yuda mi pa mi ta un olor dushi pa otronan? Si bo ta deseá esei, awe meinta mi ta invitá bo lanta para. Lanta para. I nos lo bai kanta nos último kantika. I nos lo pidi tambe nos na final mi ta pidi e ansiano di ministerio personal pa hasi orashon pa nos. Nos ta ban kanta i despues pa nos pidi Dios yuda nos pa ta tin un bida di holó dushi den e tera fèrtil eifonan. Nos ta bay canta e cantica cu ta bisa, Señor, magnifico bo ta. Nos tur cantando. Señor, magnifico bo ta. Digno pa wordu alaba. Señor magnifico. Señor magnifico bo ta. Digno pa wordu alaba. Hosana. Hosana, Santu abo ta, Santu abo ta, Dios poderoso. Hosana, Santu abo ta, Santu abo ta, Dios poderoso. Lo mi alabá. Lo mi alabá Señor, pa su gran bondat na nos. Oh, lo mi alabá. Lo mi alabá Señor, pa su gran bondat na nos. Oh, Hosana. Hosana, Santu abo ta, Santu abo ta, Dios poderoso. Hosana, Santu abo ta, Santu abo ta, Dios poderoso. Bo ta grandi, oh Señor, yen di gracia y bondad. Oh, bo ta grandi. Bo ta grandi, oh Señor, yen di gracia y bondad. Nos ta ban canta Hosana. Hosana, Santu abo ta, Santu abo ta, Dios poderoso. Hosana, Santu abo ta, Santu abo ta, Dios poderoso. Hosana. Hosana, Santu abo ta, Santu abo ta, Dios poderoso. Hosana, Santu abo ta, Santu abo ta, Dios Ultimo biaha nos ta canta. Hosana. Hosana, Santu abo ta, Santu abo ta, Dios poderoso. Hosana, Santu abo ta, Santu abo ta, Dios poderoso. Nos ta pidi prome anciano pa pasa dilanti, haci oracion pa nos cera. Laga nos resa. Eterno Dios, Tata Santu, un bia mas nos ta gradeci Bo pa un porcion mas di Bo Palabra. Danki, o Dios, cu Bo a duna nos un yamada un bia mas. E oportunidad cu ta clave den nos mente pa nos por realisa e urgencia di e tempo cu nos ta bibando y mira bale la pena, Señor, di sali y presenta Abo como e solucion di tur cos riba es mundo aki. Bendiciona e Iglesia di Montaña den un manera special. Cada un di nos, Señor, laga cu e mensahe mientras tanto nos ta bay cas por sigui resona den nos mente y nos por tuma un decision clave, Señor. Un decision profundamente clave di profundidad di nos corazon pa nos determina di sali y duna y laga e holo dushi por penetra den esun cu nos lo topa riba e caminda. Pa asina nan por realisa, Señor, cu realmente tempo ta cabando y pa nan hala cerca Abo, Señor, pa ricibi salvacion eterno. Bay cu nos y cu nos a sali fe di e lugar aki. Laga cu Bo Espiritu Santo por keda compaña nos, Señor, y pa asina nos por haci tur locual cu nos por, compaña cu e inspiracion di Bo Espiritu Santo, cu por sigui motiva nos pa duna nos e palabra corecto pa papia. Pa asina, Señor, atraves di esaki, Bo por tum'é i konvensí esnan ku nos ta papia kuné. Danki, Señor. Sigui ta ku nos. Sigui oumentá nos fe. Sigui duna nos e ánimo nos tin mester. Pa kada dia, Señor, nos por bai entregando nos mes den Bo man, pa asina Bo por tuma tur lokual ku nos ta i tur lokual ku nos lo hasi na Bo fabor, pa e evangelio por sigui plama, pa asina Bo por bini i nos bai kas pa biba ku Bo pa semper. Danki un bia mas di skucha nos orashon. Nos ta pidi i nos ta gradisí den e presioso nòmber di Kristu Hesus. Amen. Amen. Nos por sinta numa. Nos ta yama Dios danki pa e bunita spièrtamentu ku el a manda pa nos awe. Meinta, danki na Jacqueline ku a permití Señor por us'el awe meinta. Manera nos a hasi nos serada di awe mèrdia, promé ku nos bai kas, nos ruman Solange i Abby ke kompartí algu ku nos di nan aña ku nan a kumpli pa nos por sali djaki bira den banda nos haña algu ku nan a prepará pa nos. Dios bendishoná nos i te otro bia. Amen. Nos ta gradisi Señor pa tur e rumannan ku ta kontentu e meinta. Anto nos ta ban alabá e nòmber di Dios. Ku ta bisa? E promé kantika nos ta bai kanta, nos ta ban alabá Señor. Bo sa dikon? Pasobra e ta un Dios. E ta pone riba, pasobra e ta un Dios. E ta un Dios santu. Ta p'esei nos ta ban alabá su nòmber meinta. Oke, nos tur huntu, halsa bo bos. Awe meinta ta e Sabat di Señor, bo ta na e lugá korekto. Kaminda nos ta ban alsa i alabá e nòmber di nos Señor. Oke? Kantika number 73 den nos sinario, shete, tres. Sí, sí. Nos tur cantando Santu. Santu, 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 Dios poderoso, tempran den mainta mi ta bini. Ban canta e bisa Santu, Santu, Santu. Santu, Santu, Santu. Misericordioso, Dios cu ta manda den Nos ta keda canta e bisa Santu, Santu, Santu. Santu, Santu, Santu. Angel ta adora bo, nan corona nan ta tira duro di abou. Miles y miyones. Miles y miyones den tu reverencia ta adora e Santu Trinidat. Santu, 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 kubri skuridat. Wowo humano. Pa wowo humano, bo gloria ta skondí. Abo so ta santu. Abo so ta. amor. Poder i puridat. Poder i puridat. Ban sigui kanta Santu, Santu, Santu. Santu, Santu, Pasó e ta un Dios amoroso. Dios amoroso. Shelu, awa i tera ta mustra bo amor. Oh, Santu, Santu, Santu. Santu, Santu. Dios omnipotente, Dios majestuoso, bendito Trinidad. Amen, amen. Ora bo kanta Santu, Santu, Santu. Bo sa ku bo ta dunando reverensia na un Dios ku di berdat ta santu, di berdat? Nos siguiente kantika nos ta bai kanta ta kantika 4, 7, 6. Kantika 4, 7, 6. E ta bisa e karganan ta keda Kalvario, anto Jesus ta serka nos. Mi ruman, nos a bin awe lagando tur e karganan Kalvario. Pasobra awe meinta den e kas aki, Jesus ta serka nos. Kiko ta bisa? Kantika 4, 7, 6. Nos tur kantando. Dianan ta yen di dolor, tristu te kurason. De karganan ta keda. Karganan a keda Kalvario, Hesus ta serka Nos ban kant'é, karganan a keda Kalvario. Karganan a keda Kalvario, Kalvario, Kalvario. Karganan a keda Kalvario, Hesus ta serka nos. Benta bo karga. Benta bo karga pa Hesus, bo tristesa i temor. De karganan ta keda. Karganan a keda Kalvario, Hesus ta serka Laga mi tira bo kante, karganan a keda. Nan a keda De karganan a keda. E Salbador. E Salbador por mira tur lágrima i doló. Karganan. Karganan a keda Kalvario, Hesus ta serka De karganan ta keda, mi rumannan. Karganan a keda Kalvario, Kalvario, Kalvario. Karganan a keda Kalvario, Hesus ta serka nos. B'a laga bo karganan na Kalvario e meinta. Anto Hesus ta serka nos. Mi ke invitá bo lanta para. Segun nos ta ban kuminsá ku nos programa e meinta, nos ta ban kanta e kantika ku ta bisa, Hay un lugar para todos en la familia de Dios. Anto segun nos a kanta e kantika aki, mi ke bo kumindá bo ruman. Esnan ku ta pariba, bai pabou, kumindá bo ruman. Esnan ku ta pabou, bai pariba, kumindá bo rumannan. Mi rumannan, awe ta un dia di fiesta, un dia pa selebrá e Sabat di Señor. Kiko ta bisa mi meinta? Nos ta ban, nos ta ban kant'é, Hay un lugar.